Aja ngashunwui program hi haophok khavai yarui saikorana khayākashi eina nganingkalaga, ishiwui theme song 74 chi sāngarumseilaga haophok khavai, tablets masāngthei, Awo Khararna rāhaophokmiranu. Ivānao nana kazingramwui athā chi. Khayao sangmihairala. Ichāra nana kazingramwui athā chi kachishatmihairala. Ivānao nana kazingramwui athā chi kachitheimihairala. Ichāra nana kazingramwui athā chi kachitheimihairala. Ivānao nana kazingramwui athā chi theikhui ngasakhairala. Ichāra nana kazingramwui athā chi sākhui ngasakhairala. Oh, chāsāsei. Kaching ngalei kasā Akhava Varivara, nali ningshi. Proho Varivara, 1923 hi Proho Varivara, nana Teinem Ruichumnao hili shimthui luithuimida, aja khamati thang hili Proho Varivara, ithumna ngarānkahai saikora hi nana thei. Chiwui vang eina Proho Varivara, aja zimiksho hi, khanaowa zimiksho hili, miphu kachiva, manglā kachivali, nawui sokhami chi tāshungmida, Proho Varivara, nawui sokhami chi samphangsaklaga, shimli hanungchar ngasakmilu. Marākapaiya, mala marākathuka mi chang sālala, Proho shimkhur kachivalila, nawui lukhamashan leishi sokhami tāshungmida. Wui vangna, mahailāk kahaiya, kala Proho Varivara, haklāk kahaiya zingkum sāngasakmilu da, morei phungkhamateina sākasāna. Proho Varivara, aja program sākahai saikora hi, Proho Varivara, haophok eina thuida, kakup eina tangda, Proho nana ngasomida, khipā khipākha phasā manglālila, hapkha khanu kalakshi chi masamphangalu. O Varivara, program saikora hi, napāngli horsanghaira, nawui khangarān khangayei eina vairanu. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Ngahotmi tang, Irei tangli ningshihaira, mathālāk eina ngahotmi, seihā sāmikahai chiwui vang. Aja ngashun ishiwui program khangahān hi ayāva leidalei. Kha ayā makupsang chaola leidakhalei. Haijam, hipa hina reihaosa jihaira. Chieina haizam hi ready sāmamanda leilaga, ajawui ngahānphokki kaji items, thingthei katong hi, hiwui vang participants bingna lottery rāsutkhuimilu. Judges bingnala criteria hithāra kaji hi ngarānmamanda lei. Aruiwui haizam chi set sāmamanda leilaga, hunnakha awona kasatsangmi khavai vang, awo khani, kachuwa year, anili atam chikāmida lei. Awo khani nula sāsang ji che, ita ming khanina atam, awo zangkumi se. Lulu sākha leilu, leilu, hoksā saingaila le ramung, ramung, leiru kasā, vāhong sāri kanwui. Enim ayuwui ram tekhamatei, tekmatei, zangkhom thuile ye tekhamatei, tekmatei, zangkhom thuile ye. O zangkhom thuile, athusi keithe minthawe zangkhom thuile, athusi keithe minthawe. O keithe minthao, langwon chi kali thaorālu keithe minthao, langwon chi kali thaorālu. O kali thaorā, amei shi shi nungayaowe kali thaorā. Amei shi shi nungayaowe. O shi nungayao, machalang thaole avāle shi nungayao, machalang thaole avāle. O thaole avā, pheihuile sehalong kale thaole avā, pheihuile sehalong kale. O sehalong kai, nari phei akahaoli lo sehalong kai, nari phei akahaoli lo. O khi sākahao, nari nemli kahaole ye khi sākahao, nari nemli kahaole ye. O kahaole ye, nari nem phameilu sālu kahaole ye, nari nem phameilu sālu. Khuikhe chi yaovāle oram khanganam e, tenem suku ale ye yalu. Tenem ayuwui ram phungsem kachui ka, Judges bingwui instruction athishurda, khangatukwui lottery hi under 15 years wui azingbingna, iwui announcing booth li rālaga rākhumi khavai ngaraiserda lei. Hili ngasoda, arui phazā khuichāmhaida, high jump khangok hi teokha maningphānāki jihaida da, kasat sangda lei. Meanwhile, ithumna ngaraimamanda leilaga, ithumwui awo YS Vathing, awo YS Vathingli stage hi hunnakha atam khami khavai chikāluishitda lei. Awona zangmamanda leilaga, ajawui ngahānki chi, thingthei katong hipa hi, awowui atam kupchamlaga ishi hi sāhaora. Chieina hili zangki kaji participants bing mi kathumli CYS azingbingna ready sāmihaolu. Judges bingna ngaraira, judges bingna hi kupzanghailaga hi instruction hi hithāda sāra kho kajiwui criteria ayāva chi hāngmira, chilaga ithum mathang mathang khuitākhavai sāsa. Ithumwui alungli, Teinem Baptist Church li pastor sākasā Ojā Ningyam Langkhamla rāngarummida lei. Yaruina welcome sāsa, apāng kaphesa, rākhangarum. Yarongali aning sākhui sāra, zanlila ahānsang sākhui sāra, khangwui khayoi, kachungkha tang sāsune kha, yaronu da, eina hāngvai kho chili, hi hānglaga da sukhui, da phap tākho milu. Eina tao khorang kho hāngkhuitang yuru, lang kho sāmi chikune. Sānglākhui, sānglākhui yaronao angkoli. Adak phālākhui, adak thālākhui, lanao angko wuivat chi. Kha wuivat phungkha, mini hi, leishilālu, shanaoni sākasā kune. Kha nsangam, nsangam lungkha, yuram lungkha, mini aleishi khotheine, ayuram khotheine, chiwuivang tao. Ashanao achunu, maningkhaniya, ayuram khothei phalungrung tu, ayuram pi phalungrung tu, ban tao chukhui taire. Tu, masu shimli leikhui. Lupā kho chi maila, gari kho chi maila, shim kho chilo. Nao ningkachāng hi, kathum hion chili, nao ningkachāng hi angko kapang kholo. So, ashanao china atam mi chi. Ashinao hi chinu, chungchuchu, chungchuchu phalungkha, gari khokha ei khuishaowa jikhui. Paisa khokhala paisa hi shichinira jiakha shichin kānlaga khuishao jikhui. Shim kholungkhala paisa leira da, eina shim hili amkha khuishaowa jikhui. Chiwui chinu ashinao chinu chungchuchu, chungchuchu phalungkha, aiya shimli akho jikuna, paisali akho jikuna, garili akho jikuna, aiya nana kho jikuna jo, ashinao china. Chungchuchu, chungchuchu phalungkha, mi ningnei kho phalungkha, ninghan kho phalungkha, aiya nana kho jikuna, garili, lupāli, shimli akho jikuna, ei nana khowa jo, ashinao china, kapang kholon phalungkha, minute khani ringpila do, shimpan do, shimpan mathui je, jikhui hi ramnaobingna hāngkhangaina. Ithumva tharo ashinaona leishi theikhui mi kachungkha tanglakhana. Ashinaonala leishi theikhui mi kachungkha tanglakhana. Chithā sāra, shinaona jikhui chiya, china langmeikhui kathei ansotnaowa leiluina. Chiwuivang do, thotokhui mirinli, nguikhui langkhui leisākali, ashinao china, kapang khokha, ishi ri chu aotho athosei khui chithā, hāngsangkhangaina. Eina, tingkum hili, eishung ngang, okathui kathā kānthura, hithāda phanit hili, phanit ara kai okathuida kānthu jikuna jikhuila phaningna, tingkum hili, hithāda pāngthu jikuna jikhuila phaningna. Kokula shitlaru, Varena hanyar chi, nrāni khui chi athishurra, okathui kānthura, inaoyarna phaningkhui sāra, kala ramnaobingnala, eina laa hi do, present sānga. Daruna khalong thāda, atamna longthuihao, mikumowui mirin, pheikar akha kathāna, na chi phaningyanglu. Manglāwui raisāri, sāsākhuida, ithum zatphoksa. Horhaolu, na morei chi, chamnākhuilu, akha eina akha. Nawui sāman kuiphungda rārāli, na khi sāhai, na khi ngahānkāra. Zimiksho shongwui eina Jishuna rāra chi, nana sākahai chi, khuiphunglaga rāra chi, na khi ngahānkāra. Horhaolu, na morei chi, chamnākhuilu, akha eina akha. Nawui sāman kuiphungda rārāli, na khi sāhai, na khi ngahānkāra. Nana aja ringphāra, Jishu rāthang chapra. Chapla chāra mashok, sākahai moreiwui vang. Okathuiwui maikayā phāthuihao, china meifa vāra. Horhaolu, na morei chi, chamnākhuilu, akha eina akha. Nawui sāman kuiphungda rārāli, na khi sāhai, na khi ngahānkāra. Ningshira. Awuna ningshinaira, nana atam chānai kho mikhuiwang. Athava mathang hi judges bingna atam mirut leilei. Judges bingna thumao criterias bing chi rāhāngmilu stage li. Aja phanitwui khanaowa zimiksho hiwui khangahān khare sāda thingthei hi yangngarumkhavai sāsa. Thingthei achakumva ithum malatluila, Akhashi yongkasang chili sangkhare pa china khare first, second, third thāda misā china kha ajakumva chi sānaiye. Thākkhamei, huikhamei, yongtheikhamei chi matheikhuipaimana, thāda paivāhaida. Chieina ajakumva turn akha hiwui line sākahai hiwui eina yongphoklaga ara chi han, sāpira jida ngahānkhuili tangchingnaona vāshong rāmilu. Kha phārunna khomise, khanao phāpādai khuishok len chine. First round, second round kaji maleimara hiva, akhashida mang yongra. Ready sāhainao, chingthei dongkhui tangchingnaobing hi vāshong rāmilu. Tang tang tu yongchu aningne line yongku sāchune. Chichā tang nar phungra jikula leine, chichāwui ningkhangi, chichāwui yong hi position chi tu yongmilu. Chichā tangna hi individual ne. Thuma yong kaji rāpaira mai. 2, 4, 6, 8. 16. Tang akha marārang jisāli. Mapairang jithei mi hi tharāda khani kajine china. Marārang jitang china kathākwui lungli rāzangmihaolu. Aja final ne atam IDMC chunghaira suro daora ithum. China atam chāda marāzangakha ashili absent, ashili marā mangarāngnao mara ashi chi mazangla haophok haoki kajine china. Arui chi ithumli kapheomilu, ithumna firstly high jump na sārera jihaida. Chiwui vang eina ayar vāthuikahai eina hāngda lei. Rāzanghaira. Chingthei vākhuithuikahai eina rārada lei. Kunna khangaраimilaga ithum yangngarumphai sāsa. Chili pairungmai. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Mi angkwa paini. Mi akha vātda khalei thei, khi kachi tang akhawui mi akha vātda khalei thei. Okay. Alei rungmai. Oh, maleithura jihaira. Thākha nathum line chi ma cross masāmifulu, cross sāsākha, ina whistle makhongrangakha cross sāsākha chi disqualify sāra, ina back sālaga yongthui sālala back sākhuilaga yongluiki kajina. Hansanglaga chiwui chili line chi sanglaga hantaki jimang e. Cho, ready? Ready? One, two. Wow. Yangngaida lei, hako kajuina la maningmana. Yongli paiya na, chi athumli ngaphankhuishapka. Yongli paiya, oh. Oh, kateo, cho. Kateo kahakna maningmana chi. Teolala ngavenglāk eina yongda kateopa chinala position li zangthuilāk haira. Hitang kala kahāngmisei. Irei. Ringkaphā paona ireipa chiwui vang. First, second, third katonga hi ireina khuihaira. Hai jamme. Aruiva mathang IDMC ready sāhaiakha apam hili rāmihaoranu, high jump, ayāwui ngarenkahai. Interesting sāmeithui kaji IDMC ayā chi kasāngkha yangngaiphu jinakha athum chotnaida athumli, kateokha athumli ngasāmkhuiva atam mikahaina, athum hi chotnaida mararu jina ayā chi khayangva yangngaina jina. Aruiva ayā hāngkahai thāda mi kathum hi 4.10 eina haophokki jina direct. Chili khipākha makarar kajiva chance akashida mifura. Mi akhana cross sāsā kajipa china first tākahaina, khani chiliva, aniliva, ani khani cross sākharepa chance akaship mira. Laga ani chi cross masārar thuithuiakha toss sāhaoki jina ani chi. Kasāngkha makhuingasakmara aja kum, aja. Ready sāhaiakha hivak rāmihaoranu. Ayāwui mi kathum china. Ayāwui yangngaimeithui kaji mi kathum. Tang akhawui eina khani mazanglākmana. Tang kathumwui eina mi ngateiteida Somdal tang, Punghon tang, kala Irei tang athumna first, second, third kajipana khuirar khala chi aja hi yangngarumsa. Fit sāsera, ngavengserra athum hi ayā chi first round liva clear sāserkahaina, final round li athum chi chothaida mararthu jina athumna ngawok, athumna cross rida kasā kasā chi latluida kasāli mararthu jina. Mathangwui relay race pa chi chinala ready sāmihao tang tangwui eina khangahān katonga atam chālāk eina kupsangshap khavai atam mashaisangroksa. Zangki kajibing chi tangnaobingna, tangwui chaka akhali kaziplaga haimisālu, atam mashaisaksa, akha hila atam sāngda makhuimara. Chieina ngalāng ngalāngda akha kupkhaleo pat patda mangasāmsaklākla ringkaphā chi, masuitāngasaklākla yaruilila, ngarai nganaolaga thāda penkahai kathā chi masāngasaksa. Rāzanghaira. Rāzanghaira, yaruina pāng kaphe misā kaji athumli. Phaptāhairung thumang hu. 4.10 don longphok chuna. Cross kasā chi sāhairungna asā shihaira jida chance ungshitmi chuna. Ungshitna lāngrāmi chuna. Direct. 4.10 na hiva, ayā nathum 5 eina tangda cross sākahaina, 4.10 hiva saklāk kahai maningmana nathumwui vang ayāwui, nathum capacity na yangakha hiva pailāk kahaili zangkahaina. Cho, first try sāki kajipa china try sāmiranu. Cross sāhaiakha sākahaina, cross sākahai chi, thāda chance leikahaina first wui. Oh, akha chida mang rai sālu. Trial sāyangpai. First round hi trial eina mihaosa. Oh, shapra, shapra. Sāfulu akha chida. Ring, ring. Timing. Competition hi yangmamanda kachāda kasāuke. Aya themli kazangbing. Themli kazangbingna nathumna kathā kaina Hangvawui office hili kha rāsamphangmilu, ningshinare. Themli kazangbing, participant saikorana Hangvawui office hili kha rāmilāklu da nathumli chihāndalei. Cho, arui hiva cross kasāpa china advantage kachungkha leikahaina, khani chi masākha sākharepa chiva first leiphalungkahaina thāda. Sāmipai haore. Oh, awui chi khet haire. Khet haire. Oh, awuila khet haire. Akhashida chance leiserfui. Oh, awuila khetluihaira, khetserhaira. Akhashi, avuvushi try yangfura chiwui thiliva. Ishi shupser, lottery shuphao, katonga mamakānrarkha shuphaora, kalikhada mi khani taikha chiva toss sāra. Wow, cross sāhaira ana, i Somising na cross sāhaira. Oh, awui chi khetluihaira. Oh, khet ma. Clear ma khetkhui. Khet. Okay, khetlui jihaira. Chieina ani khanila arui akhashi chance mifura, chiwui thiliva, aniva toss sāhaoki kajina, second hi khipāna khuira khala chi. Oh, arui chi. Timing nguikahaina, timing nguikahai vangna. Oh, khettuihaira, aniwui hi masāpaithura chieina, ani hi second place hi taora yangki jilei dai, toss sāki jilei dai, coin khalong mihaorana hiwui judge na. Mathang IDMC wui vang, mathang IDMC wui vang, relay race. Oh, sorry, khangatuk. Khangatukna, khangatukna, malaikahaina i. Khangatukli zangki kajibing china. Ngai dao mi uni kong. Khangatukli zangki kajibing china rāmihaoranu. Athang rāshupser kahai thāi chieina. Akhashida zangmi nishi ja phārai khangatukli zangki kajibing katonga. Ithumna zingkum hi ithum hithai kaji matheimana kha nathum players masen nathum ngasotnao sāi, nathum thola sāi, nathum theiluira. Zangki kajibing chili yanglaga nathumna ningmaong hipa hi chi leikha chi rāhāngmiranu, chili ithum Aadhaar card va ithumna collect sāhaira, chi refer sālaga chiwui athishurda yangki kajina. Ani first, second, second, third hi yanglaga Phunghon pashina, Phunghon pashina second, chieina Ire pashina third tātāhaira. Tang kateinala, oh, chila iva phap matāthura. Ngatei hāngkahai tangnala ringphālāk eina khomidalei. Katom midalei. Khangatuk hi arui ring sāmikahai hi, ring sāmikahai hili alungli ngatukki kajina. Ringwui alung hili ngatukki kajina. Iramwui khangachāwui thāda haokaphokli pāng tuksinglaga chiwui thiliva athum hi freestyle na. Athum yamlala, nam kajilala kha pāng eina direct thrust kasā, khanam chi. Chi paishanlaga khanam chi, nam kharor chi mamayāmana kha ani pāng body fight kasā hi nur ngaroklaga ayarli, ayar shokhai kha, ayar akha phei shokhai kha chi, chi kathina. Chi atam tarākha mashaikhavailaga chotlāk eina masākhui atamla shurot kahaiwui vang ishina machuklaga round hi kathum shida 5 minutes round, 3 5 minutes round. First round chi anina, first round wui alungli 5 minutes wui alungli khani shida thāda. Akhashiwui kaji second round chi ngalāngda haophok haoki kajina, timer chi arui phungvubingna set sāmiranu 5 minutes eina. Laga 5 minutes eina yang. Chieina chiwui alung chili, akhashida yuiakha 5 minutes, another 5 minutes hi set sāmihaolu. knock out sākahaina jihaora, akhashi mi akhana within thāda ana kayākha thakta sāakha, kayākha thakta sāsāla chi knock out na jihaora. Khanishida yuiakha chi knock out na. Points makapimara, khanishi khuili yangki jina best of three li. Hello. Khangathukli zangki kachibingna ready sāmamānda leilakha, serial number 1 li KY Phil versus Mathanchui Khaye. Kakhaneli VL Ungsing versus Sampangmi W Shimray. Kakathumali Ngathingsang Valui versus Chihanmi Raleng. Khamateli Elvin versus Worpeimi Ramror. Chieina khare hi KY Phil versus Mathanchui Khayena ngathukmira. Vaoda mikahai contestant khani china alungli rāmihaoranu. Achālakhawui atamliva mikuiran kharan china mayar kashok kapang chitheisai, chiwui thili mathangli individually athum kapang khangan hi khangathuk hina main sāda yangkasāna. Yang katonga khaleilei khuishoklaga kachāwui technique kathem khuishoklaga ngathuk khangarokna. Hi ithumwui indigenous game akhana. Hi ithum pharihaisa. Khangathukbingnala ningsanglāk eina ngathukmingaroksa. Nawui kathem, nawui sākashap chi chitheimigaroksa chi hāngngaidalei. Arui vaoshok kahai aming khani china rāzangmihaoranu. Serial number 1 kakhui khani china. Ring wui alungli sāki kajina, ring wui alungli ngathukki kajina. Hi ring chiwui eina ayar shokhaiakha, aphei akha ayar shokhaiakha chi kathina. Ring wui eina, ring wui alungli zang, kashap eina tangda ring wui alung eina ayar mashokvai sāngarokra. Achakum ithumna witness sāhaira, achakum kasā chi khipākha mararmada, akhana yam, akhana nam, akhana yam, akhana namda kasā chiva kakup mangavāki kaji thai ithumwui hi. Chieina chi yangsa jikahaina, kapang, chila khanam mang china khiwuila maningmana, khanam chili advantage khuikapai athumli ara technique tarākha khaleina. Chieina akhana namshokvai sāra, akhana chili hersangvai, iram tui eina hāngkha kasat chi. Chikathā chi kachāwui kathem technique khuishoklaga sāki kajina. Ready sāhaiakha rāzanghaiakha judges bingwui mangāli rāmiranu. Hivak khayei ung khayei vāsālaga hina arui haophok khavai sāhaosa jire, mayāser kahaina ithum hi. Mi rāhaiakha arui first round li ngareoki kaji khani china rāmihaorana, rāzangmihaorana. Bell eina rāhaira. Hili rā. Ha? Ai chi chao ning. Pahon kasut makasut chiva ichichāwui ning sāsa. Ani hi phasā lampa chālākda leiya. Hakmei kharkahai, teomei kharkahai maningthuimana. Shapshap, sāshapra, yangngaishapra kaji hi yaruina phaningserda khaleina, kathāna khala ithum witness sāsa. Hakkhamei chinala maningmana, chuikhamei, nemkhamei chinala maningmana. Cho, ani position khuihaira. Position khuihaira. Position khuihaira ani hi, aruiva haophok haoki kajina, hunakhawui lungli. Yartuina khanam chi mayāngarok china, ani push kasā, body fight kasā. Amei sanwui mangā chili kachar line khalei chi center sāngasaklu, akhali atung, akhali azingda leingasaklu. Cho, haophok haira kho, Yirei versus Punghon, Yirei versus Punghon. Kachipāna yuini khala, yangngaina thuithuida lei aniwui ara hi kahomisa. Eh? Freestyle na, freestyle na, yangngailāk eina sāda lei. Kathem ara awor akhana iram tui eina pheikai khavai sāda lei. Pheikai khavai sāda khaleina. Akhapāna kathāda yamshokra, ana khayit kha, ana kathāda horsangra. Kachi, ho, hotnangarokda leiya, hotnangarokda leiya. Ani hi lampa chāna haida. Khangatuk chi aruirui advantage makhuingaroklākranga. Advantage makhuingarokranga. Yangngaishap eina yangda khaleina. Anila, ina yuira jiakha ina yuira, ina hersangra, ina horsangra da. Yang eina sakchanglāk eina hotnada lei. Hotnada lei. Pangmeida sāsa, pangmeida sāsa, ara namvā khavaila, ngakhun sang khavaila hotnangaroksa, ayar shokkahai chila, ayar shokkahai chila makhayuina. Oh, cho, judge bingna kathāda yangli khala. Arui chi first round chi judge bingna yangmiranu. Referee pā china mathāda yangmisa. Alungwuili kathāda zatnali khala i matheirarra chi arui chi. Haophokluihaira arui hi ani hi khipānakha mayuirang china. Khipānakha mayuiranga. Khipānakha mayuirang china. Arui chi nakhalāka advantage bell na advantage kateokha khuinakhalāka akashida. Yuinaikha eina, yuinaikha eina sāda lei ani hi as kathem chi. Akhana namkha, akhana ngakhun. Akhana ngakhun kha, akhana ngakhun shan. Kayākha kathem mot do. Apheiwui arala tarākha zangda lei, phasā mang eina kasāla maningmana ani hi. Aphei einala tarākha ngareoda lei. Sāpaikha judges bing chi round sālaga yangmi, chi ja phare line kashok cross kasā makasā chi. Chopangmeida sālu, kakahobing chila. Kakahobing chila interesting sā. Oh, arui chi. Arui chi kathā kahai khipāna khi do, arui bell na atung kala. Bell na ka referee pana hāngmiranu arui chi. I first ta kazangpa chi. Bell na khuila. Okay. First round chi Bill na yuihaira, Bill na. First round chi, ai. Angar sāfure, best of three na, nana yuikha arui na second, na arui advantage sākha, Bill na advantage khuikahaina. Advantage khuikahaina. Hunakha rest khuikhavai, Bill na first round chi Bill na yuihaira. Mathanchui Khayi, ana arui second round hila ana yuikha third round sāluifuki kajina. Arui chi yangngailāka, yangngailāk kahaina arui chi. Anina first round chi ngasāmda leilaga, atam hi mashaikhavai two pāshina ready sāhaiakha two pāshi china rāzangmihaoranu. Chithāda sāsa, ishiwui hi atam hi aja hi khangahān hi chungna leihaida ishi mangtangkhuirarki kaji thai. Two pāshi hi VL Ungsing versus Samphangmi W Shimray. Yangngaina kaji thālei. Cho, crowd wui eina yangngainara kaji vāzangda leiya. Oh, sānila lampalāka. Lampalāka phasā hi. Akhana kaolaga pang, akhana thaolaga kao jilei ani hi. Yangngaida leiya. Ngaraichai. Figure chi ngaraichai. Anili rules kateokha hāngchitheida leiya, ishiwui judge wui eina, referee wui eina. Okay. VL Ungsing hina Phunghon tang. Yire, Phunghon. VL Ungsing hina Awung tang. Chieina Samphangmi W Shimray hina Yire. Cho, ani hi ready sāhaira, unnakhuiwui lungli, ani hi haophok haoki kajina, unnakhuiwui lungli, arui chila interesting sālāka, arui hi sāmeiluiki kajina, hi themkhamei zangda lei aniwui hi. Cho, haophok haira, haophok haira, chi, yanglu chi, yang chi, mahen ngarokmana, mahen ngarokmana, aruiruiva, haophok kaleo chili khipākha mahenlākmana. Cho, akha ayarshok haira chi, yellow pa china push sāshok haira kajipana, Ungsing. Okay, ani hi Ungsingna yang arui chi. Ungsingna khayuina chang. Ungsingna, Awung tangwui Ungsingna arui chi, Samphangmi W Shimrayli, ayarli namshok haida na yuihaira. Arui ani second round hi sāthatha haora jihaira ani hi, arui chi yang machotlāk china. Technique mang eina yuithui kahaina. Cho, second round, advantage, Ungsingna advantage leilei. Cho, mathāda sālu, shingyui kharkahai maningmana, nawui ara kathem chi khuishoklu, namlala, ngakhunlala, nawui ara kathem china yuiki kajina, pangshap mang eina yui kapai maningmana, kharao chila arui chi kayākha yangngai haowa, rao zangida kasā chi, wow, hu, kayākha yangngai haoda, secondly, Samphangmi W Shimray hina, Ungsing, VL Ungsingli, shileo zanghaira ani hi best of three ngareoki kajina. Phasāli kateokha sākazā leihaola. Hunakha rest khuiranu. Anina rest khuida leilaga. Okay. Acha, chup. One pāshi chi, ha? One pāshiwui second set hi sāhaosa. Ani hi second pāshi hi best of three sāki kajina. 1 pashiwui hi Phil na advantage leileiya, Mathanchuina arui hili mayuikha, Phil na yuihaoki kajina. Kalikhada yuisākha 3 wui first round sāleihaoki kajina. Cho, phasā chi mayangngainamla. Cho, hani ready sāhaira, rules va thang hāngchithei kahaina. Mathālāk eina sāmilu, ningsanglāk eina sāmilu. Cho, ani hi ara eina sādalei kho, ani yang machihotla, ara eina yuikhui khavai sādaleiya. Ara themlāk thuithui jina. Aja coach bingla zangni si je phāra. Tangwui eina team coach. Ara themlāk eina ara khuishokdalei jina, ani hina makasā maningmana, ani hi thāda pamngarok zingarokda khalei maninglākmana, ani hi ichichāwui position, ichichāwui advantage khuikhavai hotnāda khaleina. Side aphei kakharei, akharang kakahi, kapai maningmana, namkhavaila sādaleiya. Kaikhana nam, akhana namkhavai sādalei, akhana khunkhavai sādalei. Oh, solo! Yeah! Arui chi kalashilāk eina Phil pāng tāzāhaira, chieina Mathanchuina yuihaira, anila best of three sāluiki kajina. Kayākha yangngaihao, kayākha themngarok hao. Aniwui hi arui sāda thaoni ka second ngaraira kala ani hi. Acho, hunakha rest khuira jihaira, thākha ani rest khuileilaga number 3 pashi. Ngathingshang Valui versus Chihanmi Raleng. Chihanmi Raleng eina Ngathingshang. Zangmihaoranu. Ha? Ngarumsang mamandalei ithumla aja hina yangkharena. Khangasam hi sāpaikha round khangachā, ring khangachāli ithumna boxing arena li khangareo os ithumna ningsuida kahai masāsa, hunakhui lungli raihaora, awui hi phasā, muscle kathā ngathakahai kathā khalei thāli. Hello. Chieina. Hello, kachishadā kasādalei. Relay race li zangki kachibing. Relay race li zangki kachibing. Preinao, tang kachivana preinao thararip. Hi kupkhareoda relay race hi khuikahaora. Chieina nathumna hi makupsangranglaga khangarān sāpingailaga ground ngalem chili rāpammi khavai khangahot sādalei. Anili rules hāngchithei. Ha? Arui Phil wui chi clarify. Hi redawui eina phei sāzakahai leisai chi ngathungkahaina da hāngdalei. Hunakhui lungli phāhaoranu chi hāngmidalei. Cho, ready, three. Round three. Yo. Oh, aniwui hi kayākha yangngai. Ngathingshang hina Somthartang. Ngathingshang hina Somthartangna, chieina Chihanmi Raleng hina Awungtangna. Chithāda mathāda khangkhuimingaroksa, sāngalānghaora ka. Arui first round hili Ngathingshang Valuina yuihaira kha ani hi yang machotngarok china, steppings khangui eina khayuina, ara eina khunkasangna. Cho, haophokluihaira second round. Ngathingshangna advantage khuidaleiya. Chihanmina yuikha best of three sāluifuki kajina. Another round khuiluiki kajina. Cho, ara kathemthem khuishoklaga sāda khaleina. Ara kathemthem khuishoklaga sādaleiya. Khangareobingla ara khuishok, khayangbingla ara khuishoklaga yangsa. Straight pamlaga mayangmingarok. Oh, arui chiva Ngathingshangna yuihaira. Three wui first round, first, second hi Ngathingshangna yuihaira. Ei, chota. Arui four pashina ready sāhaiakha, Elvin versus, or Peimi, or Peimi Ramro. As kapang thuithuine. Or Peimi Ramro. Hina Phunghon tang represent sālei, Elvin hina Somdal tang. Ani akho langraichāda leiye. Hair style mangna chuikhamei thāda katheine. Kuisiao nishi ja ngaraichāra aniwui hi. Cho, position khuihaire. Zikmeihaida khana hakkhamei thāda katheine, ngaraichāye. Kahakla. Cho, ara chi, kayākha themngarok hao. Kayākha themda, awor themlāk eina kongli zangnanai, kongli, oh, cho, chi kayākha themdo chi. Kapang chinala maningne, aranane. Elvin na first round wui advantage khuihaire. Arui ani hi, ani rest lam khuimara jihaire. Second round hi sālui ngalang haora jihaire. Position khuihaire. Elvin na advantage khuidalei. Worpeimi Ramrola mangachan china arui ja stepping wui haida chine advantage chi. Ana yuikha best of three sālui fuki china aruila. Cho, kayākha themdo, kayākha themdo, kayākha yangngai chi, ara kathem chi. Pāng apat haikha judge na, referee na zanglaga zangshim mifulo, position zangshem mifulo. Cho, cho. Oh, arui chi khi kajipana khui sāra nathum judge bingli yanglu. Akhapana pāng chire akhana ayar kashokne kaji. Ring chi kateokha adjust sāmi kahai phara. Arui chi Elvin na yuihaira tang. Congratulations. Ishi tang thai. Iliva ringphai. Cho aruiwui taikahai serial number 2. 1. Chi winner declare sāi chungma. Tu ju, aningne, ina hāngkho. Khangareo hi yangmamanda hithāda sheba pashili chihānngaidalei. Chā hi saikorali peimi khavai ngahotluishitdalei. Sārā kahai zimiksho hili chā makapai leihaowa chieina. Chā hi akhur akhā maramtao hāngsa jida. Akhur akhāli amdali, tadairu amdali, thumanu, oh, kasheng maramtao da hāngra kune thumanu kashi sāmilu ko. Tadairu amgui pam leisākadali thumanu chā chi yaopeimilāklu. Kala apeigui line ngā khanuk dakmika, chā chi peimi share gui sālu, ayao khaimilu chigui hi saklatru thumana, shebabingna chihānru leilei. Cho, aruiwuili na second, aniwui second, aniwui hi best of three ne. Advantage akharip khuikahaine, chieina ina akashida mang hāngmihaike, rules hi arui pāng eina ngaleili zangzikahai chiva kathine, makongli zanglala pāng zangzikahai chi, ngaleili zangzikahai chiva, chi kathine, akhapana yuiki kajine chi hāngmingaidalei. Chi mathālāk eina ningsermilu. Cho, naniwui awor kathem khuishoklaga referee pana haophokmi khavai hāngmihaora. Akhana nganai khavai sā, akhana tā khavai sā, akhana nam khavai sā, akhana ngakhun khavai sā, akhana khi sang khavai sā, akhapa china kai khavai sā. Iram tuina hāngka, aniwui hi themlāka, yangngailāka, athang eina kasāng kasālaga ani saklāk eina yuikhui thuthui china. Round akha khui hi aniva chotlāk eina yui thuthui china. Wow, bi arui chili chokhangkhui ngaroklu. Aruiwui chi Ungsingli khilana samphangmi W Shimrayna yuihaira. Arui one wui pa shi chi, ashi continue sārara masārarmara kaji Tangwui mina report mini shi chi phāra. Cha. Sungdrung mai, cha. Akhashi latluishida, KY Phil, phasāli hapkakhano leikahai chi, ana continue sārara masārarmara kaji Tangwui mina report sāmini shi chi ningshilākra. Atam hi makhui mashaingsaksa. Athao chiva, judge bingna ndi copy khani, cha jan limit ko phāra. Athangku haophok chi ato, ahen ndi ashinna, athangku ndi samphangna, athao chiva samphangra ko ya manur chang jin. Khangathum tuina, iram tuina, Tangkhul tuina hāngkha khumi shaipai shina. Report samphanghaira, report samphang athishurda KY Phil hi continue masārarmara jihaira chieina, Mathan Chuikhayili ali winner declare sāhaira, yaruili chithemi. Arui final round hi khikhala next items wui thili khuikānhaosa, athum chotda, athum khunna khangasam khavai atam mihaosa, chi marārangakha athum akshida nana khipāli pānara khala chi lottery chi akshida supmilui chinsa phāra. Hi individual sāhaida tang eina tangla ungtāpaiya chili ithumna mind masāmihaisa. Hiva. Chieina relay race pāshi hi ready sāhaiakha zangmi ngarokranu ashi. Hili rāmiranu, report kharā sāmiranu chi hāngngaile. Interest sāmamandalei, haophok thangva phanit hi sāngnaida machuksāhaiakha, arui thāda lumkhangai lum china, ajala makumsangngaithu jina. Sāvāsumngai phanit hi. Interest akha sākhamei rākha, akha sākhamei rārāda. Yangngailāk haimang, yangngailāk haida phaningkha yangngaikhamei rārāda. Lumsangda lei kaji hāngngaida lei. Chieina arui relay race wui thili second round hi, tug of war, maningla wrestling khangatukwui second round hi, chiwui thili mathangli khuikāhaora chieina, laga asam final va chiva, asam last liva khuikānhaosa da hāngthangngaina chiva, khangatuk kathā hiva, yangpang ngarokhaiakha, ngaraichāhaiakha, atam yang chi, athum ngalāngda kasā hi mararmara jihaida athumli kateokha rest misa da. Relay race wui vang ready sāmahungda leiya. Kobi jo tartang rangda mirukoya. Ringpira kha. Hapta paidi ko ishi ati. Hello. Relay race wui vang judges bingna ngarān mahungda leilaga, zangki kajibing participants bing china phangvawui pāngli cereal lot hi rākhuimi khavai phaningung ngasakda lei. Relay race li zangkhavai ngarān mamanda Lumshilaoli atam hunnakha mida lei, chieina Lumshilao pāshina hunnakha atam hi kakhuimilu. Ningshihaira, laluida atam khamiwui vang. Iram tuina chishatluihaoka hila ayarwui mi sāpaishina. Maramnaona angku ningsangti namirakra. Chiko yarao apanana zā hi inrin saksai jirak kathā, ramwui kathānnaobing kala church wui kathānnaobingna zākhong chi paiti rusangmirakra, chiko hi pungyi tiraira. Zāya paingina ti, zāya hamkharai ya da hum unni, da zākhong mini thingkhani rākarip, zākhongni sāpat ira thing chiti zāyaokhui hi angku chunzārai, ti khui kathānnao khani church kathānnaoni zākhong hi angku paiti rusangmirakra, chiko hi ramwui songtao chishat khamina. Amei kharla shokrada lei, shokmamanda leilaga, hila ngalā khamathāwui khararchan akha hāngngai china. Ngalāvapa hiwui khamathā hi kathā khalei jiakha, ana zat zāsanglaga mayu katā chi akhroklila zatpa theikashap. Ngalāva hiwui khamathā chi. Ana earring sangda khalei chi, kahakchang chi, awui akhur china helicopter paishok kashap. Earring chiwui akhur eina. Ngalā chiya khamathāya chila. Sari sanvai zanvai jiakha tekmateilāk chi. Ana mini skirt kasang chi hili khamang chi. Himang hili chonsā hi himang khanap. Belt va hili kha. Laga awui belt chili kathāda company wui aming chi kathāda thamrao jiakha National Highway da kathā. Belt wui aming chili yang. Da atam atamwui athishurda sanvai chonvai hila sāsei, kajipa hi hāngkhangaina, amei khararna atam rākhuimiranu. Laga tharmi khangai akhana achonthang, awo unghai kala khiwuivang akhala mahāngla unghai khala da iramnaona hāngsera. Chieina chi tharmingai kahaina. Achonthang chi a matuingailāka, hāngsangmingailāka, kha a don't speak tablet sāhaida mamatuipai china, chi chi tharmi khangaina. Ngai. Iram tuina hāngra kho. Iram tui mamalai khavai. Achonthang chi mai zangngailāka kha, atam chi ngacheehaoda, mazangrarthuwa. I hi kachangkhatva Lumshilao kasāwui retire tākahaina i. Retire tāhaokada, ara khamanula mamanungngaimara. Da ina mamanu khangai khani akha hāngga. Rākazipda khalei. Ai, iram tuina hāngga. Rākarip leikhui ramnaobing katonga hi. Nathumma share khamong, kathā ningmong. Aina ningmong kano, aina zaku mi ang kano, kathā khan samne. Chuang to nathumna khan khan ko. Nathumma lakmong. Azaku. Kure kaharwui hāngkulung vare. Kure kahar kharanzan la nu, nokzin panye. Shanaona hi, Shitka khalalak. Shitlak kala khalalak ve. Ashinaona misha phongmi kne. Ashinao hinu. Ashinaona, o, achon hor. Jikne ko, ashinaona, ui, amei, misha kaphālu. Misha phānaile. Chila pei kune. Ai wat wari ka, ungri ka, ungpei jung kho. Jikne. O, ringkapi jila, hao, ungkra sida, dangina, hao, hao, jung, ngahān jung khai nu, jung hāngrik ne. Jo, ainu, sāli sāthat sāsu, har sāthat ka, sibina hāng sā jung kho, thang unglo jung ne. Ungrik na to, ungrik ka, jo, ungpei, misha ji, phānai jo, hāngphallo, hāngphallo jung ne. Jo, hāng ja, aja ko ja, achon hor jung kho, aja la, hi, jung achon hor hi. O, achon hor hi jung kho. Ashinao ji, thao ai kwa phra nu ring ji. Kha, ashinao sina rila, tu ka ai tuli, misha phok sina ri, chili kan ji. Minula, kuthar phok tao li. Amei rang, amei rang si kan ji minula, ji ha tao, amei rang. Sisi angru ka, ai apei re e sing. Ai, tu pei la on ko. O, amei san kharang, jing se. Amei san kharang, jing se. So to, ya ra, ashinao suna, oi, no la, tang nai le, hat ru kho, ji hāng ji kho. Ayarwui mi zangsākha, pheomilu iram tuina, khangthum tuiya kangao ke. Sakhong apeira, disco hāngdi khaopi kunai. Kathao sādi akhao ka. Tharu, tharu saru. Ainu hānge. Kha khanang phongshoknge. Maram makudalo jida. Lungzongrangna program masang do. VL Kanmi khanu. VA Hirshan phanit angtang thudre. Tu sāpirida. Sangmi gatingna songa. Lungzongrangna liang kusi lum sange kui. Unge. Kha khanangi khong sot isaru. Ureinaobingli, achukum sāsai, kasāsai, ajikining ka asai kui khanang lai. Andalila chiwang thao, ai tu taka, chiya dangli ungtang lak thao sei, dada achukum, chiu to chiya dangli ungtang thao kune. Aja ko Lungzongrangna sangse ko andali Lungzongrang thao. Sāmi tre, chukutu chungchu sai. Ko maramnu program committee bing, khui than naona sangmi kun sai to, sida rang ko chuku hi, ningkhama alei khui. Amda khalatu la ning adia khui chi, hāngkaphat ne. Hāngphat ire kata, mikum hi, kubi thai. Sida ru saru, ainu. Ainu hida ruangku si koi sange, Chanjui khayi. Nu hili rāleida pam hili kasange. Rai rukdai. Ai, phai tu. Miwat kasak leida rai kasan aja ko. Maram mangkuta. Khayai rumi kane. Maram mangkunula. Athang kuja atam suinairu. Kachungkha kwa hāngi kane ka. Hidao khusot thang daorida maninali. Reverend Miuzei. Ainula. Doctor Reverend chu teme ka tu chun. Doctorate Reverend chu, cha ahu sot lui chu ne. Taru saru. Ta hi kachu ai, aya kachungkha shichinpi. Ta hi. Ta hinu kathā shichinlo jida. Tu, ta khanu tu hi nai jalak ne. Tu da thaosei, tu sang thaosei, tu hi aya ka, ayur kachungna kuli shichinpi kune. Angkunula, Maram khanu maram hi. Nuingila ru. Sangila phaningsāra. Kha thukwa tangin jikne. Tu, taru saru, dongmanali. Anui mithura mindali, amdal aidangka, anui mithukne. Tu hi kachot hi phungrum khuivang. Khananaowuila. Khurai kalila tatang miserlu. Chukui hi. Hānge, minute mani khani hi. Program committee songdao rāphalungka director sangkane. Director sangkhui hi. Kapi anine chotlai, manili chote chukui hi. Hāngkai tu khanchang sai che. Ningshilāre, machingnali, makhartingnali. Tu, nanu, asa, Tangkhulli to, anina Reverend mirairu. Ta, chikui maramli mikui chi, ningshinārune, chiu tamkakho athishurru, einu. Yarao nanthai ngi, hi kudalo jida, ta chi tamkho chi ato nao chanko, hāng chi jina. Kakha, kakha nga ta. Papha, papha ma ta. Chi, chira chi kane. Achu, dagra riga, maram, nai kuli wamdo kui pastor, ningamli ungro lele. Do, ringpi nai le. Theida thar thai le, ahao, zang thei shao kaji do, aina thaban kapi chi. Chidola, maramli. Hithao leili. Tenyimwui mibingnu, ringpi nai kong kunu, maramnu Miss, Mega Miss samphangkhui hi. Ringpi nai tre. Mili asāli hili kaning tre. Minuli santhei tra siyali. Tu chiwang to. Minali, maram da ui shot do hui. Maram yarna kudongla. Ai hi chama zailo chukuli. Meoli wan ning shala lo. Chui hi. Kapang sak ni lele. Tu, chidao khanchang sai zaile. To, nanu la sao ni. Ningshihaire, maikharlila. Iramnao katheibingna ngahānkāmilu, okathuili paimeithui kaji, kala aman sakmeithui kaji chi khi ot khalei kaji hi machuk ngasakngaiye. Yarui katheiwui mi zangakha pāng khangkāmilu. Yarui kathei mi mazang chi zatne. Iwui theikakhuili, okathuili paimeithui kaji, kala aman sakmeithui kaji hi, ningshinaire da pāng kaphe hi aman sakmeithuiye, kala aman paimeithuiye da khuiye. Chieina mi akhana sālala, akhana sālala, ningshihaire, ringphāhaire chi, pāng kaphe hi pangmeilāksei chi hi iramnaoli hāngsang khangaine. Aja kum Luira Phanit hili amei kharar inili hithāda yaruili ringphāmi khavai da sangkhami vang program committee lila ningshiye. Kala chili lāngda inina yaruili ringphā khavai, kala manu khavai da kasāli, miwui aming singngailaga, tangwui aming singlaga, mi kachikathāna manganā khangai, kachungkhala hāngshokhaire, kha thāsālala, Luirawui mai yangda kha pheomi huimilu kaji hi hāngsanglaga hili khangazang sāhaoga ningshilāk haire. Lumshilaolila ningshilāk haire, ara ithumna atam mashāngasakluila, mathang khangahān hi zattāluishit khavai, judges bingna stage li kālaga, relay race wui criteria chi hithāda yangra kaji kahāng chitheimiranu. Chieina ngasoda, tang kachivana ngahān khavai playground li ready rāsāmihaolu kaji hila phaningung ngasakluishitdalei. Ithumnala ajakum witness sākahaine, relay race kathāda ngareokhala kaji. Players bingla theiser leira da phaninge. Arui ithumna athumwui chili khi honi khala flag zangla maningne. Chi pass sāngarokki jine. Sangkui khuilaga han katā chili ana awui next li run yongki jipa china Chi ngarankhuilaga yong, ina chi matātungngasakpaimana. Laga sangkhuikhuilaga han katāli, mathang yongki kajipa chili tāmiluiki kajina, hi kathak ngahānki kajina, tang khanini eina ngahānki kajina. First hi Ireitang versus Phunghontang. Ready sāhaiakha rāmihaoranu, tang akha pa shi kharā chi khangarai chikathā chi masāmisa atam, atam hi sānglāk eina maleimana. Irei eina Phunghontangna rāmihaoranu, relay race li zangki kaji. Preinaobing. Receive sāki kajipa chi line wui eina ayar makānngaroksa, line manaila pamngaroksa, tāda ngarānala nawui pāng china ngaphanhaiakha mayai chila. Nang shina ri tu yang. Which? Thing post chili kuiki kajina da phaningsā china kha referee bingli kuisei jire. Runners bing chi receive sākibing chi line wui eina mamakānngaroksa, pāng ngarānlaga pampaiya, nawui pāng chi ngaphanhaiakha chi mayai kha line wui einava mamakānngaroksa chi hāngngaidalei. Kathak thakmang ajakum eina yanglaga thakmei, thakmeithui kajili thakmeibingla zanghaina. Ireipa shi chi. Naoshinao akha kazangpa chi kapai kathak maningmana, ajakum ana khayong chi masila khayangbinglila phanthuinanai jina. Yangluisa ajakumla kayākha improve sāsangdalei khala, a hi practice sāching jina. Secondly, na receive sāki kajipa chi, chipa china khikhala masāsa, line va cross masāsa kha, apāngva ngarānpaiya, kha line va cross masāmisa chi hāngkhangaina. Apāngva kayākha nana pāng sāng line sākhui tangkhaili ngakhunkhui kajila mayai. Nawui apāng sāngnai tangkhaiwui eina receive sāhailaga na yongngaipaiya, khikha mathāmana. Kha line va cross masāmisa. Akhaori kaphaora phei chi line cross sāmilu chila luishitra hānga ithumna. Cho, ready? Ready? One, two, fit! As, aniwui speed chi ngarai kachā chi, ngarai kachā chi, khangarai chi arui khipāshina kha makhui mayuingarokrang. Oh, thaklu, ngakarthuilu. Atam chi, atam chi. Ai, ngaphanpai karfui. Ai, mi akhana rekhai chi khikha maningmana, aruila shila shokpai karfui. Katongna atam sāngaroksa. As, ngaphanki jire, ngaphanki jire, thaklu, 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 thakmeisai, thakmeisai. Chi kapai maningmana chi. Ai, kayākha, as, chi ngaphanki jilāk kahai chi. Oh, chi. Aruila mi tarākha vātda khaleina. Mi tarākha vātda lei. Oh, chi matātungngasakpaimana, ning ngasarmeida sāsa, nashi tang. Oh, ishi Ireitangpa shi chi mangapatngasakpaimana. Thaklu, ning masuitāpaimana, ashila kongripaiya. Ashila kashoi khalak rāpaiya. Khikha maning mateolu. Arui yongkida khaleibing hi, achina shitangla thakmeikari chi mimang e, ning masuida paimana. Khayong chi mathāda thakmeida yongsa. Milila mayanglu, nawui speed chimang nana, nawui kayākha thakda yongshap khalei chi khuishokmisa. Cho, kathak thakmang e. Chi last li yongki chipa chi yanglu chi. Sangaphanki chilāka chi. Thālu. Ngaphannaoki china, chi yanglu. Ishiwui naoshinaopa hi kapai kathak maningmana ya. Nashiwui chi kongrui kahai chimang chinana. As arui first round li, first round hi Ireitangpa shina kongrui thuihaida Phungwantangpa shina yuihaira. Arui second wui hi Somthar versus Awungtang. Oh, kapai makhaningmang e. Kathakwui, kathakbinglila thakmeimang e. Kathakbingli thakmei arui chi yanglaga witness sāi ithumna. Akhashida kongruihailala, ashina miss masāluini chi chang aphankhui kashapwui chang lei china, ning masuitāngaroksa, ning ngasarngaroksa, ning ngasarlāk eina yongroksa chi hāngsangngaile. Arui relay race wui, arui second round hi kuphaiwui thili khangatuk hi, khangatuk pai hi second round khuikailaga chiwui thili relay race pa hi final ungnaosa. Arui yuikahai Phungwantangpa shi china khikhala dress mashinla ngalemli pammisālu, hi kuphailaga, khangatuk chi kuphailaga, nashi ngalāngda final khuikaoki china. Cho, ready. One, two, ready. One, two, three. Kayākha thakta, kateopa chinala kahakpa chili thakmeikhavai, kahakpa china ina phei sāngmei, ina pheikar sāngmei da. Hi advantage khuikhavai ala yang eina hotnada lei. Akho kachui chinala maningmana. Akho kachui china maningmana, kahak chinala maningmana, kateo chinala maningmana. Nawui phei china, nana, nawui phasā chili kayākha thakta phungshap khala kaji chili khaleina. Ning masuida paimana, ning ngasarmeida nathumna singda khalei chi matātungkhavai, kala makongluikhavai, saklāk eina hotnangaroksa, saklāk eina hotnasa. Yongmilu, rithuihaira da maningteopaimana. Ngaphanpaida khalei nana mangaphanlala mi kateina ngaphanki china. Nana mangaphanrala mi kateina ngaphankhuiki china. Ning mateopaimana. Ning mateopailākmana. Rithuihaira da ning hakkhuilaga pairek haila masāpaimana. Ashina rihaira da ning masuitāpaimana. Nawuili next li yongki chipa hina rekhar kashap pangshapla singda khaleina. Nana mathakmana da na ning masuitāpaimana. Nawui kashap chinala khuishoklu. Kapai kathak maningmana, itangpa hi yanglu. Arui ana rikhuiki chi hi yanglu. 11 wui khayong chi kathak chi. I, chu, chu. Kateokha advantage khuida lei. As ning masuitāpaimana, ngaphanki jihaira. Ngaphanki jihaira, ngaphanki jihaira. Thakmeilu, thakmeisa. Round khani mang vāda lei, thakmeilu. Thakmeisa, thakmeisa. Cho, hili. Kharepa china kharelāka, thakmeilu, thakmeilu. Cho. Arui chi kayākha yangngai do, singli karkahai maningmana. Arui chi Somdal tangli Awungtangpa shina yuihaira relay race li. Arui Phunghon eina Awungtang hi uniform mashinla ngalemli pammisālu. Athang ngatukkahai, khangatukwui second round hi mi mati taida khalei arui singkaora chiwui thili relay race wui final hila ngalāngda singkaoki china chieina, athangwui Elvin eina Samphangmi kala Mathanchui Khayi eina Ngathingshang Valui. Athum china one kakhuipa shina zangmihaoranu. Khangatukwui first round hi arui Elvin versus Samphangmi. Anina apam hili report sāmiranu. Elvin versus Samphangmi WS. Elvin hina Somdal tang represent sāpamida khaleina, Samphangmi hina Irei tang. Elvin va report sāhaira, Samphangmi WS hi report masāranga. Atam mashaingsaksa, rāhaira. Cho, phasā chi yanglu chi, khamathābinglila mathāmeithui china ani hi. Kapangla, kathemla, technique la, athangwui sārākahai chili yanglaga, ithumna machihānlāk kaji steps tarākha khuishokda khaleina. Arui hiva ani hi final, khayuipana final kāki kajina. Khayuipana final kāki kajina. Chi, Laivala sing, Laivawui satla sāda chi ngaleila zangsingda leiya. Yangmisa, konglui haoki chithālaga, arui chi first kazang chi, advantage chi khipāna khuida. Khuila, pāng khangkāmila khuipa chi. First wui chi, Elvin na advantage khuihaira. Second set, second round. Okay, second round. Hi sāluira, Samphangmina yuikha. Best of three sāluikhuina. Kayākha tekhamatei ara khala yangsa chi yang. Oh, chi aniwui kathem chi. Akhana themmei jiakha, akhapana themmeisā cho. Samphangmina akha shi yuiluihaira. Cho, hunnakha rest khuilaga, ani hi best of three sāluiki kajina, hunnakhawui lungli. Cho, number 2 pa shi, Mathanchui Khayi versus Ngathingshang Valui. Anina rāmihaola, aniwui kup khaleoda khikhala, Elvin eina Samphangmiwui hi sāluihaoki kaji. Ngathingshang hina Somdal tang represent sādalei, chieina Mathanchui Khayi hina Phunghon tang. Cho, ara chat chat khuishokdalei kho. Ani hi akho chuikhamei maningmana, akhapana akhri sangmei kahaina. Hi khamathālākmana, khangatei maleilākmana aniwuili. Akho kachui china maningmana, pheithei pāngthei hakhamei chinala maningmana. Ningsarda sāmingaroksa, mapairengaroksa, mapairengaroksa, mapairengaroksa. Nawui kathem thāda ala themda khaleina. Kala awui kathem, awui kapang thāda nala panga kaji phaningmingaroklaga, kachichāwui kathem chi khuishokngaroklaga sāmingaroksa chi hāngngaidalei. Tangwui selection rāmida khaleina da khuiya. Chieina mapairengarok haisa, paida makhuingarok haisa. Line chila mathāda yangmisa, line chila mathāda yangmisa. Pāng ungkazang ngaleili, chikathā chila mathāda yangmisa. Yang chishotlaga sāda khaleina. Chieina paireklāk eina mayangmingaroksa ithum judges bingnala. Cho, kayākha yangngaihao da aniwui hi. Kayākha yangngaihao. Kahak chinala maningmana, akho kachui chinala maningmana. Da ani ithumna yanglaga phaptāda leiya, akho kachui chinala maningmana, akho khanem chinala maningmana. Oh, arui chiliva advantage khuihaira. Ngathingshang Valuina advantage khuihaira. Sāthalui chimamala, second. Oh, anila rest makhuimara jihaira, ani hi pangna thathui jina. Pangna thathui jina. Arui chi step akhamang khangui chili akhapana advantage khuithui kahaina. Ngathingshangna advantage khuihaira. Mathanchui Khayina arui ana yuikha best of three sāluiki jina. Aniwui hi yanglu. ani hi kasā eina kha masāla pamkahai maningna ani akhur yangda khaleina. Akhur kali wutli khala, ina kachili advantage khuipai khala kaji yanglaga ngasāmda khaleina. Akhana pāng eina ngakhun akhana namzangda chi, kayākha khamathā technique khala arui chi. Mathālāk eina ngakhun sanghaira, arui chi Ngathingshangna yuihaira, Ngathingshang hi arui final round li, arui first wui Elvin versus Samphangmi khayuipali ana sāki kajina. Final li Ngathingshang eina first round wui winner pa hi ngatāki kajina. Elvin eina Samphangmi aniwui hila, aniwui hi arui hi best of three na. Temna ngarok china ani phasāla, weight la, height la, katonga ngaraichā sāra ani hi. Chu, ara sāda khalei chi yanglu. Khangawokwui ara, phaikhan, pāngkhan, khanamwui ara, kayākha yangngai haokhala, kayākha yangngai haokhala, chu, oh, arui chiva, Samphangmi WS. Samphangmi WS na yuihaira, arui final round hi Samphangmi versus Ngathingshang hi relay race wui final wui thili ngareoki kajina. Relay race wui arui athang yuikahai khani china zangmiranu. Arui final hi khuikāng langhaora. Hi akum ngasida khangatuk pāshi hi final khuikāhaoki kajina. Aruiwui china malai khok kahaina, third place leida khaleina, chieina khangatuk hi final marāranglaga, final marāranglaga third place chi arui makhuipa Elvin versus Mathanchui hi, khikhala third place ngapai fura chiwui thili, chi akum ngasida final hi khuikānaoki kajina. Mayāmmihaisālu, ngalemli pammisālu chi hāngngailei. Relay race wui, arui sākahai, Phunghon Tang eina Awung Tang, apam hili report sāmihaolu. Atam mashaingsaksa, items tarākha pending leida khaleina. Mangareokhuila, zimik tunrot haida mangareokhuila, yangngaimeithui kaji items mayangkhuithura da ningkatatlāk eina matanghaisa iram. Atam mashaikhavai report rāsāmilu, line rāsāmilu. Nathumwui line kasem chilila tarākha lei jina. Mangāwui first khayong chili advantage khuihaiakha mathangpa chi advantage khaleina. Chikathāla nashi mathālāk eina set sāmilu. Tātungngailala mathālāk eina ngamuikhuilaga katotnada masāhaila, teokha steady sāmeida mathangli advantage khuipaikhavai hotnangaroksa. Round akha yui rithui, step akha rithuikahaipa china rikahai maningmana chi, phap tāngasakngaida lei. Ready mai nani? Ready? One, two, three. Kayākha yangngaikhala, kateona tapmei phalungra, kasāngpana thakmei phalungra kaji maleilākmana hi. Yanglu, kayākha, chithāda masālu, chithāda masāmisa, chithāda masāmisa. Yanglu, ning ngasarmeida yanglu, mathangli chila, chikathā kala kashi shokhaipaishina, mashokkhavai hotnangaroksa. Aruila ngaphanpai kharfui, mi akhana rithuikahai chili kupkahai maningmana, mi tarākha yongfuki jina. Yanglu, akuilila apheina rilaga khayongla zangda lei. Akuili apheina rithuikahai mila zang kajina khayong chi yanglu, chi ngaphanki jikahaina chi. Thakmeilu, oh, masi thādala phanlākda lei chi. Masi thāda kaphanla zanglākda khaleina. Masi thāda phanngarokda lei. Ning mateopailākmana, nawui pheikar akha china. Ashina miss kasā chitharan nawui pheikar akhamang chinala rikhui kashapna, ngaphankhui kashapna chi mamalaingaroksa. Cho aruila mi khanini, mi kathum thum vāda khaleina, thakmeida yongsa, thakmeida yongsa, thakmeida yongsa, ning masuitāngaroksa, ning masuitāngaroksa, chi mahāngmalaina, kayākha yangngaihaoda, khareli re kasāpa china reshonra majimana, khanaopa china ning masuitāla, oh, china mahāngmala, Ning mangasar kachikathā chi shokpai shon kajina. Yanglu, aruila yanglu. Aruila chi kayākha yangngaihaoda chi. Chi yanglu chi kayākha. Khipāna thangmeikhala chi. Oh, cho. As, kayākha yangngaida. Ithum khayangbingna kayākha chothaowa. Khayongbing mang chot maningmana, yangngailāka. Relay race wui hi, awung tangpa shina yuihaira. Arui chi kateonao mangna lāka, arui chi. Kateonao mangna lāka, nashi. As katotna haida chili shoikahaina. Zingkum mathāmeida zangsākhavai. Ya, phaning kazaklaga mamalaimilu. Seihālila phaninglu. Hikathā hi ning katatmeida maleimana. Thivākahaila shokpaishina crowd bingnala. Arui yonghaibing chili. Huimishap khavai pangshap po khuingarok seihā sāma khar ngarāna. Hek nawui vang eina nei cha makharar mihai seihā athumla athumwui kashap khuishok haina. Cho arui, third place. Third place. Third place, Elvin eina Mathanchui. Third place ngapaiki kajina. Elvin va hili leilei, Mathanchuila leikha hili rānganingmilu. Cho, leilei jihaira. Unna khui lungli ithum yangkhangarum samphangluihaora. Khangatuk hi as kapai maningmana, iramla mapaimadalei. Ara award chat chat khuishoklaga sādalei. Pangkhamei hi yangkhalei khamei mangna khui maningmana khangatuk hili. Ithumna arui chi witness sāhaira. Yanglei khamei chi mangna khui maningmana. Ani hi yanglu chi akhola ngaraichāya, kahakla ngaraichādalei, khamanu style la ngaraichā papamma ani hi, khak kasui style la ngaraichāya, khipāna yuinikhala kaji hi, ithum arui hunna khui lungli witness sāhaoki kajina. Referee pana instruct sākapai sāhaiakha haophok khavai atam chi mihaoranu. Rules vat ani athang eina sārākahaina da theira da khuiya. Chieina haophok khavai sāmihaosa, yanghaosa. Cho, kayākha yangngaida chi. Aniwui khangatha, aniwui position, kachi akhur yangda khalei, advantage khuikhavai akhur phāda khalei. Yanglu kayākha yangngaida. Kayākha yangngaihao third place na hi, third place na ani hi final ngareoki kajibingli pailāk eina mayuingasaklākmana, singyui khar majilākmana anila advantage akha pana khuithuikahai chimangli kasoina. Ani hi mathemthuda, mapangthuda, makakā maningmana. Kathui anili yuikahaibing china advantage akhamang khuikahaiwui vangna, yanglu. Aniwui ara chi yanglu. Chi yanglu, chi kayākha yangngaida. Ngatha ngayai chi yangmilu, movement chi aniwui. Cho, yangngailākdalei ani hi. Ngacheekahai maningmana ani hi, akhur phāda khaleina. Advantage khuikhavai, attack sākhavai akhur phāda khaleina. Kachivak vākha ina yuipaira, kachivak namvākha ina yuipaira, kachivak khunvākha ina yuipaira, chi akhur yangda khaleina. Yangmilu. Mathanchuina black sangda khalei pa china Mathanchuina, red china Elvin na, red pa china Somthartangna, kala black pa china Phunghontangna. Tangwui mibingnala kahomilu, Tangwui minala kha kahomilu. Anila kashap khuishoklaga sāda khaleina. Cho, Tangna kahoda khaleina chi. Tangna kaholākdalei chi, nanila mamalaipaimana, ning mateopailākmana, pangmeisa, nawui ara kathem khuishokngaroklu. Nawui ara kathem khuishokngaroksa. Ara kathem them khuishokngaroksa. Ara kathem them khuishokngaroksa. Pāng chi machomihaingaroksa. Phei phatkhavaila sāsa, raosangkhavaila sāsa, namshokhavaila sāsa, namshokhavaila sāsa, namshokhavaila sāsa, herzangkhavaila sāsa, khunzangkhavaila sāsa. Nawui kathemna. Nana hi sāki kajina kaji hi ali matheingasaklu. Nana chi sāki kajina kaji matheingasakpaimana. Chili ana advantage khuiki kajina. Nachawui kathem chi machitheilākla ina hi sāhaora kaji machitheilākla yuikhuivai hotnangaroksa. Third place na naniwui hi. Finally hina yangngaimeihaoki kaji thālei. Cho, kahoda lei Phunghon tangpashi, Phunghon tangpashi, i tang Somdal tangpashi khiwuivang eina akhon mashoklākthu khala. Mayuingasak khangai ka. Mayuingasak khangai ka. Cho, kahobingla. Cho, ishi tang, ishi Somdal, ishi Phunghon pashi alungli zanglaga kahoda lei. Ishi Somdal pashila teokha cho zanglaga kahomilu. Yangngailākda lei. Aniwui phasā khamathā hi kapai maningna. Advantage khuikhavai sāngaroksa, advantage khuikhavai sāngaroksa. Khangakhunla, khanamla. Arui chi khipāna advantage khuido? Phunghonna kakhuila? Ana kakhuina chang, okay. Mathanchui Khayina advantage khuihaira first round chi, ani hi second round chi sāngalānghaora, rest khuira khala. 30 seconds kathā rest khuipaiya. Cho arui thākha aniwui hi kup thathai fuse final da anili final da yanglaga third kharā chi maringphāmara chieina sāngda makhuimiranu, minute akhali lāngda makhuimisa, taramang mangkhuilaga sāmihaosa, third place na hi, final pa hi, final pa hila ready sāla leimisālu. Ngathingshang eina, ngathingshang eina samphangmi. Yangngailākki kajina. Kathem arui chi anina previous match li anina khuishok kahai technique chi khamathāthā mang hi expect masākasā. Opponent pana expect makasā. Chikathā ara tarā khuishokda lei, yangngailākra. Yangngailākra. Acha atam leini si chi round la tarā kasemmilaga, points kapilaga, jury khuisanglaga ithum yangngarumngai kajina kha. Atamla shurot haira. Cho, khangatukwui third round hi, third place hi khuikālāk haosa arui, Elvin eina Mathanchui Khayi. Hili kali khada Elvin na yuihaiakha chi another 3 minutes rest mira chiwui thili singkaoki kajina. Zangmilu, Elvin eina Mathanchui Khayi. Aruirui Mathanchuina first round chi yuilaga advantage leida khaleina. Elvin na mayuiakha Mathanchuina third tāhaoki kajina, fourth hi Elvin na tāhaoki kajina. Cho. Rāzanghaira, yaruina pāng kaphe misa. Yaruina pāng kaphe hiva aman athang chang hāngkahaina. Chiva aman pailāka, laga aman saklāka da. Pailāklaga aman saklāk kahaina da. Mamalaimingaroksa. Yuikahai chitharanla pāng kaphe misa. Timer chi set sāmihaolu, 5 minutes wui alungli. Ani khani mararkha, advantage leikahai pa china yuihaora kaji mayāngarok haira, aniwui lungli khamayā leihaira. Kali khada athang Elvin na yuihaisākha. Best of three sāki kajina, arui hi Elvin na yuikha, Elvin na yuikha, akhashida best of three ngareofuki kajina. Kalikhada minute 5 kahoili mararkha rest khuila another 5 minutes sangluira, chiwui thili mayuirar phungkha chiliva advantage khuipa china khuihaoki kajina. Arui hi 5 minutes wui alungli mangtuksangrar kani, hunnakha rest sāra, chiwui thili 5 minutes sangluifura, chili mararkha chi advantage khuipa hina, advantage leihai kasāpa hina yuihaoki kajina. Timer, time set sāmihaolu. Aphei manaipaimana, ringli aphei makānpaimana, aphei manaipaimana. Mathālāk eina try sāmilu, ningsanglāk eina sāmilu. Somtharpa shi athang kakaholi mazang china, kakaho mi malei china makhira da khuiya. Kakaho mila zangmisa. Kathem, nawui kathem ara khuishokla sāmisa. Shingyui tap kahai maningmana, step akhamang chili advantage khuilaga yuikahaina, ning masuitāpaimana, nawui kathem chi, nana sāki kaji awor chi khuishoklaga sālu, yuingasak, yuikhuikhavai sālu, yuikhavai sālu, yuikhavai hotnangaroklu, nashi tangwui vangna, nawui mangwui vang maningmana, nawui kathem kachithei mang maningmana. Yaruinala yangngailāk eina yangda khaleina, nashi tangnala yuingasakngailāk eina phaninglaga leida khaleina kaji mamalaingaroksa. Chu. Chu. Vaongarokda lei, Phunghon tangpa shi, Phunghon tangpa shi, yang eina kahoda leiya. Lumlao zangda lei, lumlaolāk eina leida leiya. Naninala ningsangmeida, mathāmeida sāmilu. Kathāda sākha ali kongli zangngasakpaira. Kathāda sākha ali ina yuikhuira kaji hotnangaroksa. Hotnangaroksa, akhana khit ka, akhapana langkhun, akhana nam, akhana ngakhun, ara aniwui ara hi yangngailākda leiya. Kathem technique maphaninglāk kaji technique khuishokngarokda khaleina. Yangna ngaraina haida china, anili kateokha yang maleikhameibingli sāni chi aniva. Themlākda tui china. Second khani kathumwui lungli knock sāki kaji idea technique phungngarokda khaleina ani khanini hi. Yang ngaraina haida, technique chi ngaruina haida ani hi mayuirar khangarokna kaji hi chitheikhamina. Mapaimana ani hi. Ani hi mapailākmana, aniwui hi pailāk kahai maninglākmana. Chu, ara chat chat sāda lei. Ara chat chat khuishokda khaleina. Akhapana yuikhavai sā, akhapana mayuikhavai sā, ina yuira jiakha ina yuira da hotnada khaleina. Chu, kakahobingla chi. Kakahobing chila kayākha yuingasakngaihao khala. Ichichāwui tangli kayākha yuingasakngaihao khala. Tangwui spirit zanglāk eina kahomida khaleina. Arui sāda khalei hi, Mathan china, Mathan china advantage khuida khaleina. Elvin na arui hi yuihaiakha third round sāki kajina. Cho, kayākha yangngaihao cho, cho, kayākha yangngaihao do. Sai khangatāklila pangmeida sā china arui chi aniwui hi. Sai khangatāklila pangmeilāka. Ani khalattala ngazekngaroklaga. Ani khalattala ngazekngaroklaga. Arui chi na khalāka da hāngngarokda leiya. Cho kakaho chi. Yanglu. Oh. Cho kakaho chi amingla holaga kahoda khaleina chi. Yang, kayākha yangngaihao khala. Ko, hersang khavai kasā chi kayākha yangngaihao. Oh, cho, cho, cho. Cha, pangmeida sālu. Oh, cho, cho, cho. Cho, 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 cho. Oh, hilāka hi advantage khuikhavai sālu. Advantage khuikhavai sāngaroklu. Hili advantage. Oh, kayākha yangngaihao do aniwui hi. Kayākha yangngaihao do. Arui chi i khamanu chi chivak yangvāhaisei, referee bingna judge, umpire pāwui judgment eina vaiki jine. Umpire pāwui judgment kala lines bing yangda khalei athumwui decision chi yangki jine. Chotlāk eina sākazangne arui chi, kasāngkha attempt sālaga chiva. Phasā ngaleili zangzi khare pa china makhuine, atung kalala. Tāzang kahai thili atung kasā pa china khui maningmane, rida zangzi kahai pa china, rida zangkazi pa chi makhuine. Ani arui minute 3 rest sākhuilaga chiwui thili aniwui deciding match chi khuikāli yangngarumli shitki jine. Hili anili ithumna minute fix sākahai, sāmikahaiwui lungli anina advantage makhuirarngarok akha, chiva ithumwui decision athishurda anili toss sāmihaoki jine. Khangatuk pashi rest sāda leilaga hithādala chishatmida lei. Bamboo climbing li zangkida khalei mibing, bamboo climbing li zangkida khaleibing china announcing booth hili nathumwui serial number hi rākhuimi khavai khangahot sāda lei. Bamboo climbing hi class 10 azing mayarnao kathum rip eina sāra. Chieina hili zangkida khalei, bamboo climbing li zangkida khalei participants bing china announcing booth hili nathumwui serial number chi rākhuimi khavai khangahot sāda lei. Kala aja tug of war hi final khuikāhaora, masāngla tug of war hi final khuikāhaora, chieina hili zangkida khaleibing hi ngalānao makhaning mayarnaobing chi, mayarnao class 10 azing yaronnao kala gaharnaobing hi phone masangla, phone raishok hailaga sāra da pao rāda lei chi interesting sāmeiya. Chieina mibing china hili zangkida khalei tangbing china phone raishok hailaga zangmi khavai kaji hila kapo sāda lei. Khangatukwui hi mahaophok chaoranglaga bamboo climbing wui chila akha hāngmilāk haoke. Yākāda khalei hi athumwui hi feet 25 lāngna. Chi ithum kasā eina kha ithumwui position kazā semlaga kāki kaji maningmana, kathak khangahān sāhaokida chili ithumli kalāshi kapai tarākha leiya. Chieina ithumwui hili athumwui safety wui vang akhala mangarānhaimana. Chieina sāpaiakha tangwui eina mi matitina volunteer sāmilaga ichichāwui tangli ngak khavai apong kaphā milu kaji hi ithum church wui eina chithei khangaina. Kala shipailāk kahaina, athum katot kahai chitharan, mina kakaho chitharan, awui opponent li yuikhavai kasā chitharan, chi athum chi compete sāda khaleibingli athumna rekhuikhavai kasāli kala shikapai tarākha lei. China, chi tangwui mibingli chishat khamina. Aruiva cho, Elvin eina Mathanchui zangmiluihaolu. Round hi atam ngavālaga sā china, china chotlala nawui kachot chi machitheila zanglaga yuikhavai zanghotnamilu chi. 3 minutes. Arui hi ani hi 3 minutes sāki jina, 3 minutes wui round ngareora, hili mayuikha. Rāmihaoranu, Elvin eina Mathanchui khi. As aniwui hi yangngailāka, yangngailāka, pailāk eina mayuingarokmana. Best of three khangareo kapai maningna athang first round eina ani haophokda khalei hi. Second round la best of three ngareolui, arui final third place khangapai hilila best of three khangareo ani hi kapai maningla chotkahaina. Yangkazangli pailāk eina katheimana. Mi akhawui weight chi akha chili ana ngashunglaga, awui kharit ya phasā ya akha chili ana khānglaga, ngatuklaga, namlaga kasā hi kapai maningmana. Phasāli hapkakhano leihaida, Mathanchui Khayili winner declare sāmihaira. Zingkumva mathāmeida hotnāsa. How do we find out? Aruiwui chi third place khangapaina, third hi Mathanchui Khayina tāhaira, fourth li Elvin leihaira. Aruiva final round, khangatukwui final round hi yangngarumkhavai sāsa, Ngathingshang eina Samphangmi. Anina apamli rāzangmihaoranu. Arui final round hi 3 minutes round eina ngareora. 3 minutes wui alungli advantage khuipa china khuikahaina first round chi, round chiwui round china yuikahaina da shānra. Aniwui khamayāwui lungli second round chi khuikaosa chilila ithum chi ngasanlaga khuikāki jina, singkāki jina. Atamna makhalei athishurda. Yanglu kayākha tekhamatei ara awor khuishoklaga haophokki jira ani. Ani hi professional thuithuina. Haoyap eina masālākmana aniwuili ara kachungkha zangda khaleina. Ara kachungkha thāda athang yangrākahaili ara tarā kathemthem ithumna expect masālāk kaji, opponent pana expect masālāk kaji technique khuishoklaga khuizangrokda khaleina. Yangngarumluishit se. Cho, haophok haira final round, khangatukwui final round. Luira Phanitwui khangatukwui final round. Kazip sangda khaleipa china Yireitang Samphangmi. Cho, kayākha tekmateida khuizanghao. Kahung sangda khaleipa china Ngathingshang, Somdal tang represent sāda khaleina. First round chi Ngathingshangva luina yuihaira. Aruihili ana aruihili yuiluishitkha, ana yuihaoki jina, winner hi ana tāhaoki jina. China Samphangmina yuikha, third set. Best of three sāluiki jina. Kahomilu, kaholila kachungkha khaleina. Timing khuikapai. Ara kachungkha khaleina. Ara kachungkha leiya. Kapangmang china maningmana. Akho kachui chimangnala maningmana. Cho arui chiva. Referee pana yanglaga, pat, pat referee whistle chi khongmiki jina. Whistle chi shichinmisa. Whistle chi mathāda shichinmisa. Cho arui chiva pailāk eina Ngathingshangna khuizangmihaida yuithuihaira. Ajakum Luira Phanitwui khangatukwui final hi Ngathingshang versus Samphangmi sālaga Ngathingshangna yuihaira. Somthar pashina yuihaira. Aruiva mathang IDMC bamboo climbing wui hi, ina hāngkahai thāda Tangwui eina athumli kalakshi kashokli teokha yangsangmikhavai, mi matiti rāmi nishi ja ningshinara. Kachonno. Bamboo climbing ko. Bamboo climbing chi sākhavai ngarān mahungda leilakha, arui atam hi thempa shili atam hida lei chiva, ithum yarui katonga hi khangatei participate, competition items wui khangatei participants bingwui azak theiser kahaina kha, aya hi thempa shiwui, them kharakpa shiwui hi matheiranga chieina ashiwui ot chi ashina rakkhui kahai chi khuikā khami eina ngasoda ashiwui zakmai chila kathei samphangra, athumwui otbing chila kathei samphangra. Chieina hili zangkahaibing participants bing chi Haopengrangli, firstly, WS Yirpei Awungthangwui einana. Secondly, VL Thuimi Phunghontangwui einana. Thirdly, LH Ameising Somthartangwui eina. Category kakhaneli Layamluk. Firstly, VA Pansing Awungthangwui eina. Second hi khani leida lei. Firstly, YS Mayarngam Somthartang. Kakhaneli VS Thanpei Phunghontang. Kala athumwui ot hi stage li yaruili chithei khami eina ngasoda athumwui ot hi judges bingnala auction sāthaora chieina athumwui otbing hi ningkachāng khaleibingnala arui athumwui ot hi khuipaihaora. Arui atam hi athumli mihaira. Kala arui mithai yaomahungda khalei hi, aya ishiwui Miss, iramnao Miss katāpa chi, Miss Chandri Khayi, Sunsilk Mega Miss North East 2023, ana iramnaoli leishilāk eina Luira Phanitwui ringkaphā thāda salām khami eina ngasoda mithai hi yaoshaimida khaleina, saikorana ringphālāk eina khuimisa. Themli zangkahai participants bingnala kaching rāda stage hiva yarui mangāli kāmi khavai kaji hila kapo sāda lei. Amingbing chi ina hithāda pāshokmiluishitda lei. Haopengrangli, firstly, WS Yirpei Awungthangwui eina, secondly, VL Thuimi Phunghontangwui eina, thirdly, LH Ameising Somthartangwui eina, Layamlukli, firstly, VA Pansing Awungthangwui eina, second hi khani leida khaleina, YS Mayarngam Somthartang eina, VS Thanpei Phunghontang. Ara athumbing china stage chili kāmi khavai athumli poda lei. Kala athumwui auction hi sālaga, otbing hi auction sālaga, yorkhui kahai aman chi athumwui prize sāpapam haora kaji hila yaruili chitheimida lei. Maram dao da hāngche. Ningshire, Minzano, chotchānglaru, kala chichao sākathei khurat phungka, eimao ngali, eimanu sunkhui dakmikui ngali, rāsāmikui hivang. Mintao jo athishurra, eimanu dakphungka, hinu phāthuilei, kala hinu sungthuilei, hinu zāthuiralei, chiwui hi, eima kathumnu dakphungka, atho, Mintaowui yormi chikune. Rimeithuiru, khari shāru third to yorsanse. Potlang third to yorsanse. Leiwamluk third to yorsanre. Leiwamluk second to yorsanse. Second hi Angkuku to yorre. Khari shāru, awung, Somdal ranga su second hi yormikui sāse Leiwamluk. Jo, hollo, hollo, chāru hormilo. Phāru kadom, kha kadomda, loru phaning kha kadomda, yuru chāru hormilo, khoki naono. Hollo. Kya kuni? Lupā 10. Lupā 10 do phok lele, lupā 10. Hollo. Zonmilo, phara saine ma, generator khonno. Lupā 30, lupā 50, 52 le. 900, 900, 200, hizon 200, 200 one, 200 two, 250, 250, 250 one, 250 two, 250 three. Thuno. Thuno. Leiwamluk second prize chi thuno kho, atu chi. Mingzang milo, 250 chi. Oh, 300 kathao iche. 300 kathao iche lure. Sāmet luisina 300. 300 one. Lupā 300 one, khuidai jinglo. Generator khon kwa saine, yau ku, nchonmilo. 300 one. Lupā 300 two. Lupā 300 three. Thulo, 300 chi. Mingsa hāngmilo. Atam matang sāse. Air Jordan, Air Jordan nu 300. Atholi second prize luiye, second khani ne. Chiwuivang do hili second prize ne, chapchā kone, miniu hi rainchānai do second mi kane. Do hall luishilo, hall luilo. Atholi chapchā kone, hall lo. Hall lo, Leiwamluk hi. Lupā 900, lupā 900, lupā 900. Second prize, Leiwamluk lupā 900. Lupā 900 one. Lupā 900. Lupā 900 two. Lupā 900. Leiwamluk second prize lupā 900. 950. 950. Hizongda lupā 950 chukthāle. Lupā 950. 950 one. Lupā 950. 950 two. Lupā 950 second prize. Lupā 950 three. Thuno. Lupā 950 chi thuno. R Chonmila, lupā 950. Other first prize, first prize. Leiwamluk first prize. Hinu phāmei kune. Hi phāmei kune, hi hall lo. Hall lo. First prize hi hall lo. First prize hi hall lo. Atam matang sāse. 900, lupā 900. First prize lupā 900. Lupā 900. 900 one. 950. 105. 105 one. Lupā 105 two. 200, 200, 200 one. Lupā 200 two. Lupā 200, first prize na lupā 200. Lupā 200 three. Chuno. Sir Sangam. Nu lupā 200 first prize. Nathumnao hi ming sāthai. Ming sāthai kundhu theila kune first second hi. Hi hi rākhomilu. Rākathaomilu. Rākathaomi mamandalo. Athāva Bengrang third prize. Bengrang third prize, amei shingnu sākune Somthor dang zo. Hollo. Bengrang hi, phāla kune, phungpila kune. Thingli, aurali phungpi kune. Hollo. Hollo, tuka khong iring zo. 300. Lupā 300. Bengrang hina lupā 300. 400. Lupā 400. Lupā 400 one. Lupā 400. 400 two. Lupā 400. Lupā 400 three. Chuno. VR Yulei. Athāla second prize. Thuimi sākune phone dang ne. Hi hollo. Hina second prize ne. Hollo. Hollo. Hao Bengrang hi. Lupā 300 zungthaile, 300. 400. Lupā 400. 500. Lupā 500. 500 one. Lupā 500 two. Lupā 500 three. Chuno. 500 chi chuno. Arshongda thai. LK Theodira. Athāva hina first prize ne, Yarpei Awunglang sākune. Yarpei Awunglang sākune, mini hina first prize ne, hollo. First prize hi hollo. 600, 600. Lupā 600 one. 700, 700 one. 800, 800 one. 900, 900 one. 900, 900, lupā 900, 900 one. Lupā 900 two. Hao Bengrang first prize, lupā 900 three. Chuno. Chichwa chi chuno. Athai le. Khavangshing. Ha? Chithao kakum sāra. Aja rāsāmi khanao, nathumva aponna ningshiya. Khanaowui nathumva prize samphang zune, prize samphangva atamli thānthup zu kakhomi lishitlo. Aponna ningshinaira. Ningshira themli participate sāmi khanao kala judges nali. Bamboo climbing wui hi ishi judges bingna ngarān mamanda lei criteria hi. Akshida kahāngmili lākranu hi mahāng chaoranglaga ithum mangāli sunaida khalei kaha hi bamboo hi approximately 25 feet chuida lei, jida lei. Chieina hili kateonao inch akha khani chuikhamei nemkhameila zangda lei. Kaha hi akhana kharar khamei, teokhamei, thaokhamei, ngavarkhamei kajila leida lei. Chieina athumwui lottery kasut athishurda one, two, three, four da serial hi west to east eina sāhaida lei. Chieina serial wui athishurda va participate sāmihaora. Aja ishiwui bamboo wui donors hi ina chitheimige, Somthar Tang, chieina kakhaneli VS Mayo, chieina kakathumali KY Ningtam da athumbing hina bamboo hi donate sākhamine. Ishi judges bingna ready sāhaiakhava, criteria hi akashida remind sāluisangngaida lei. Thank you. Thingrong khayākne, hili rules la tarākhava maleimane, kha khangahān sāhaokida, thākkhamei, huikhamei khangahān sāhaokida, ithumna hithāda semhaida lei. kahā thing chiwui khanuk chili line sākahai chili mi kathuthum eina yāki kajina. Athang relay race kasā mong eina hila relay na, hila ashi mi kathum chi, akha china yākara, first yākalaga, aton chili pāng eina kasā zikhuilaga, tālaga, line wui chili awui next li yāki kajipa chili pāngshok sāzikhuilaga, chiwui eina mathangpa chi yākanaoki kajina. Kalikha sāda athumna yākalaga, tangkhaiwui eina pāng ngapatta tātunghai sākha chi ava yāk, azingwui eina ungyākluiki kajina chi, yākalaga aton chi makashungranglakha awui chi qualify masāmana. Chieina rules kateiva chi, chilākmana. Thingrong khayāk sāhaoki da chang, kachiwui kathem, kachiwui style eina, iram tui eina vetkui, or tatkui, chi kachiwui style na. Kachina thakmeikhavai, laga kachiwui safety wui vangla teokha machukngaroksa. Mapaimana feet 25 eina, kalikha da kala shihai kajiva, chotlāk kahaina. Tangwui volunteers bing chinala khaning sāra yangmilu. Athumna sāpai kha kachon kathāla, or akha thāda langkhui, ngapkhui kapaiwui, akha singlaga pammi nise phālākra. Ready sāhaiakha judges bing china sign sāmipai khala. Oh, athum yākda khalei hi Zingshoshongwui eina yāki kajipa hi Phunghon tangna, chi serial number hi hithāda 1, 2, 3, 4. Hivak eina shānda, Zingtunshong eina shānda jina. Hi khikhala 1 li Somdal tangna yākra, 2 li Awung tang, 3 li Yirei tang, kala 4 li Phunghon tang da yāki kajina. Kalala shipailāka, yangla yangngailāka, hi mathālāk eina, ning sārlāk eina tangwui volunteers bing china mathālāk eina yangmisa. Kala shi mashokkhavai ithumnala wuklungli phaningung-mingaroksa. Chāhaiakha athumna chiwui umpire pana whistle khongmi china yākphok haoki kajina athum ready sākahai thāli. Hunna khui lungli ithumna kaharong khayāk witness sāhaora. Ha? Cha. Mana la. Sāpaiakha arui tangwui volunteers bing kala judges bing maningla chiwui ngalem chili nganailāk eina mapammisa. Ithumwui hi live la zatmida khaleina, chieina camera kathāli kateokha disturb sāhaipaishina. Ready sāhaiakha hivak. Ready sāhaiakha judges bingna hivak report sāmilu. Cho, ready, ready sāhaira ije, ready. One, two. Yāklu, yāklu, nayong thāda kayākha chi yanglu, chi kayākha yangngaihaoda. Chi yangmingarokki kajina, yākluifuki kajina. Mathālāk eina semkhuilu, mathālāk eina semkhuilu. Oh, Yirei tangpa shi kashunghaira. Yirei tangpa shi kashunghaira. Awung tangpa shila kashunghaira. Akha Phunghonpa shila kashunghaira. Yirei tangpa shi kashunghaira. Mathālāk eina yākmisa. Mathālāk eina yākmisa. Oh, Somdalpa shila kashunghaira. Cho, Phunghonpa shila second kashunghaira. Kupkahai tangpa chi kuphaiakha pāng khangmingaroksa, judges bing china. list khuimilu. First position leire, second position leire, third hi aruila. Oh. Cho ishiwui kaharong khayak chi chili kupsang haire, first hi ina kathei thākha first hi Awungtang ne. Second hi Yireitang ne. Third hi Phunghontang ne. Oh, fourth na Somthartang ne. Fourth wui eina shānkakha Somthar pāshina first ne. Tangwui mi zangzang ngai chi. Post khayakva shina first li khayak ne. Number 1 li khayak ne. Cho ringphai. Kaharong khayak chila chili kupsang luihaire. Kahathing khayak hila chili kupsang luihai ne. Aruiva ithumna hon chi chingri ngangraida khalei. Khayangbingla kachot, khangareobingla kachot. Interesting va sāna kaji items. Ishiwui tug of war final hi, ishi hi categories kathum sāda khalei ne. Firstly, yaronnaowui saiphuse, chiwui thili, ai, maningmane, firstly ngalānaowui saiphuse, chieina ngalānaowui thili, gaharnaowui sai, laga yaronnaowui eina kupsangse. Tangwui zangki chibing china ready sākhuilaga, mazat phapāmihaila, khokkha sāda ngaraimi sāse, atam hi mashai ngasakse, atam hi aruila ai sāki kaji, sāvāki kaji tarākha leifui china, kashap eina tangda atam hi thāda khalemli mashimān ngasakse chi hāngngai. Ishi tug of war wui hi ngaraida leilaga, Shanao Long, Teinem Shanao Long, atam hunnakha stage hi Teinem Shanao Longli chikāmida lei. Teinem Shanao Longwui eina kashikha hithāda atam khuilāk haoga da pokhui chine. Akhama zimiksho, Teinem Shanao Longna rung organize sālaga mayonkida khalei International Women's Day cum Culture Day da semhaida khalei hiwui vang, iramnao saikorali khangahot sāluishitda leiye. Naoshinao, shanaobingwui vang mang maningmanei kha zimiksho hiya, iramnao katonga, naoshinao eina thuilaga, khararnao, zatshapda khalei katonga rāmiser khavai, nathum saikorali khayāshina poda leiye. Kala zimiksho hili, iramwui kashan kachon, kashan chilala iramwui original bing chi ngavai rāmingasakngaiye. Kala arui Shanao Longbingna langkhi kashan hi eina thuisāda, tākhai uniform sāsāda va tākhai leiye. Kathālala hi ngavaimiserlu sālu kajipa maningmana. Kha zimiksho hiva ramli, ramwui original kashan kajibing katonga ngavaimipaiya. Chi makhaleibingna mangavailala khikha mathāmana kala ngavai khangaibingnala chi ngavaimipaiya, kala khangateiteila thāda iramwui kashanbing chi ngavaimilu chi hi hāngluishitda leiya. Kala ngathorwui hi pung 7li haophokra, kala ngashunwuina pung 10li haophok jira. Chieina ngathorwui service wui eina rāzangmiser khavai iramnao katongali poda leiya, kala program hi shimshimli peida mayaovārarthu jina, kathālala program mapeimana, program mayaorāmana da maringkaphā masāmila, kala marāshungmana da marāmara kaji masāmila, iwui sharukla zangngai da saklāk eina khuilaga, rāzangmiser khavai ngathor pung 7li haophokki chiwui eina rāzangmiser khavai ramnao katongali poda leiya, mayarnaobingnala kala naoshinaobing, khararnaobing katonganala iramli kakatom sāda, iwui saruk, i hi akhama zimiksho hiya, iwui saruk kahaka zanga, i important sālāka da phaninglaga rāzangmiser khavai kaji hi kaponna. Kala akhama zimiksho sākhavaili participant sākida khalei katonga saruk khuikhavai ayur ngatei ngateida themkasāwui ranu kala thāda shanaobing, katamnao youth bingwuilala, shanvai chonvaiwuilala, thāda ngatei ngateida ichichāli mikahai saruk khuikida khalei katonganala, aja hi program hi kuplaga ngazin shonghun kha pammisāserlu chi hila pongaida leiya. Chieina akhamawui chief guest eina khikhala, khamataiyabing chi ina hāngmihaoga. Chief guest hi ngathor shongwui hi Khuirumla Sinawon Khayi, Proprietor, Kids High School, Imphal, ana chief guest sāmira, kala special guest hi Khuirumla Phila Yaochiphang, Yola Teinem, chieina kakhaneli Caroline Vashum Teinem, Yola. Kala ngashunwui chief guest hi Khuirumla Nemcha Kipgen, Honorable Minister, Textile, Commerce and Industry Cooperation Department, Government of Manipur. Guest of Honor, Khuiru Themthing Ngashangva, IPS, Inspector General of Police, Zone 1, and Director, Fire Service, Government of Manipur. Kala special invitee, Khuirumla Gapstani Shatsang Teinem, Yola. Chieina katongana kakatom eina rāzangmiserlu chi hi latlui latluida hāngkhangaina, ningshilāk haira. Ningshihaira Shanao Long President li. Kachishat akha khani sāluihaoga. Ayāwui paisa tātungngaisai kaji chi aruila claim rāsāranga. Paisa chi Yireitangli samkaphangna. Chieina amount chi hiyākhana kaji rāhānglaga ishi announcing booth hili claim rāsāmilu. Kakhane sāda aruiwui them, pāngthemwui auction sākahai due leida khalei chi arui clear sāmikhavai chihānda lei. Aramma prize distribution li phonda ngarumda yangmikhavai sāhaosa. Kakathumali aramma ngachin 6:30 PM li ishi movie screening, premiere show sāda, love story wui Ungrāsāra kaji movie pa hi Kharao United FC na makhoklaga sāmiki kajina. Chieina ithumwui alungli ticket khuikahai zanglala, ticket makakhui mi leilala, aramma katonga rāmiserlāklu kakatom sāda kaji Kharao United FC vak eina request sārāda lei. Khamatiyali akhama International Women's Day kala Cultural Day sāki kaji khangahonli zangki kajibing, khangahonli nala zanglāksa da hāngnākahaibing hi arui ngashun shong ithumwui meeting hi kuphailaga khangarai misālāklu kaji youth vak eina chihānrāluishitda lei. Ningshihaira. Stage hi mapankapai leihaowa da ramwui village authority chairman na hunnakha atam khuingaida lei. Chieina stage hi chairman li atam chikāda lei. Yarouna angku khani kachādi sai sāmi che. Chikwe MGNREGS wui job card wui paisābing hi, wages bing hi, atao chichao account li vātang thura jikha hi. Government shong tuli kala ram ramwui job card holder bing tuli document shiko ko submit sāhaira, Chiwui shongdali MIS department li kachungkha upload sāman phungkha bank li vātangra jiakha chiwui process li vāpankhui maram hi job card holder bingnu sā jikhui, sāi kanei. Maramma Aadhaar kanu bank account link sākhui mi shākhani shukalei kanei. Maramli job card holder sā chishat tang shini lang lei kanei. Chili bank account kanu Aadhaar hi link sāiru, account transfer sākhui hili problem leiru, bank shongda hanunkhui mi shākhani lang lei kanei. Chibing china tang tang umet nuli, kala hangwui shongdali information mila ri kanei. Chu report leilei, mili mire. Thāsaili, chichao Aadhaar singkho phungkha bank li link vāsā kachi avā sāthuk ikhuili lei, kamei khui thai kano. Ato da dangru process hi vātnai leilei. Tu chiwui vang tho, khanaoya, date 9 tanga hi Punjab National Bank riru UPI ji kachi. UPI to leisākhui Punjab National Bank wui staff bing nei, rika SBI bank khani, hili account holder bingnu maram hangwuili rāsāmi pichun. Aadhaar link sākha hi asākhao theikhui, avā sākhao phaikhui leikanaobingnu, khanaoya date 9 hi nthorda chunei, pung exact chi announce sāminaose. Hangwui shimli bank link rāsāmilu, PNB, Punjab National Bank kanu, State Bank of India wui account holder bing, Aadhaar kanu, bank account link sāriknaobingnu, hangwui shimli khanaoya rāsāmilu. Nairu job card holder bing. Kala ayarli uthali bank link sākhao hingnao leite rāsāmipire. Hiwui darkar sākhui account holder bingnu rāsāpi jikhui mimo document darkar sākhui hi number 1 li Aadhaar mapping, Aadhaar singphungre, kala chiwui lupā shākhani khao chunei. Bank link sā kachi. Rejika bank account opening hili rāsāpire, passbook thang yuru, chi lupā shāphangā khao chunei. Bank passbook semkhui hinala lupā shākha khao chunei. Paisa khosot khotan ATM apply sāpire, chi lupā tangphangā khao chunei. Cheque apply sāpire, hi lupā tangphangā khao chunei. Hi Punjab National Bank wui staff bingna rāsāmi jikhui facility bing chinei. Aadhaar link sākhui, chithā bank account kathar shukhui, Aadhaar link sākhui china lupā shākhani, bank account shukhui hina lupā shāphangā, bank passbook semkhuina lupā shākha, ATM apply sākhuina lupā tangphangā, cheque apply sākhui lupā tangphangā, kala paisa khosot khotanli chithānga chi sāpi chunei, Punjab National Bank wui. Chithā State Bank of India wui account holder bingnu bank link sākhui hinala lupā shākha thākhao chunei. Company ni ndai gun sairu, hithāru rate li ndai leilei. SBI wui maram Nowhere Star, YS Nowhere Star na rāsāmi chunei, kha Punjab National Bank amphun ram tongdo, mima, mi khani kathum rākha rāsāmi chunei. Chili khaora jikhui, darkar sā jikhui document bing hi Aadhaar copy angku, bank passbook, kala passport angku. Aadhaar copy angku, bank passbook copy angku, kala passport copy angku. Chu singkha hangwui shimli rāsāmiserlu. Hi remind sālui che. Bank link sāhaira jiakha no wages hi ara tangpi jiakha wangthu, no wangthu maramli panrumlāki. Maram wangthula LM block wui apon da panrummi jing sāhaira, tingkum kalangra. Document shiru maramnali misang kandao misangra, government nali misang kandao, chān kapi chānkha upload sāhaiakha bank li vāra kha bank dala athāva link sāsai kajina hanunlonra kajina chi. Tu kikhanava phone dali direct contact sāhaira jiakha mates bing kala secretary report dali hiru leilei. Kathili yansāngra avā thukha leisāra tia, hira hi angku thākru sāmilu. UCO Bank thaoli va ara thukra. Tu chi chānum phunam sangsā ko chi kudai. Rika angkunala IPB, India Postal Bank, rāsu maram machatli lei kaji. Chila Aadhaar link sāriknaobinga maram tu chili lakchuva sāmilu jiakha hi kachat isā leilei. Chithao yiru. Aja phanitli, thaothaokhui tingkumli da chishatmira, kathili yaronnu theiphung jikhui, maram angku khani leiya. Team champion na K Ngachan, Aokharchan na, retired horticulture director nu, team champion na lupā thing chishat hi, kum hātha mithang leikuna jiakha hi yaronna remind sāluishit leilei. Kala khakhanili, Awung Shishang nu, Shimthao Lothao prize hi mishina phung leikuna, hi kum hātha lupā thing kukui, mithang leikuna, tu Shimthao Lothao prize hi, Awung Shishang nu phung leikuna. Kala team champion na mi leikui hi, thing chishat hi, K Ngachan, minu mi leikuna jikui hi, yaronna vaosotmiluishit leilei. Offer sāmi leikanaobingli, khuishongda ningkashi kachungkha mi leilei, Varena sokhami sāranu. Kala phanit phanaoli, apong kachungkhali chonmi leikanaobingli ningkashi kachungkha milei. Khalei kasāngnaobingna kateokhali shongdai phungchukdai. Thothokwui atamli khalei kasāngnaobingna nran sāphungkha kachām khangaibing mimao wangda ringpi kaoli kachungkha leiya. Atho maramwui loru phanitli tarat maman leikha hili khavāt hili kachungkha leiya. Asā khao thukkhui wangthu, kha phaning awungshung thukkhui, thatheiakha awungshung asā khao thukkhuili leilāknei. Tu individual level thali, o, nchonngikhui apong leira de, eina ot apong hi khangkao chei, chikhui lei kathili, chili phālei, chili ningshilei, hithao hili nai maishok saksei. Apon hi ungkachi rumra jiakha aphung thukkhui budget kachungva thurka akhao thukkhuili lei. Sheri khun hi complain kachungkha sāi, chotnai kha price yangvairu, eonairu, chikhui kachungkha lei. Tu maramli khalei kasāngli kachungkha leilei dakra jiakha. Tu hithaowui, apon hi khuina asā thukkhuili discipline nangkule, eina hi khangkhungi, eina hi nchonmingi, chikhui ramli kamnao rumo, ayarli kamnao rumo. Hi chungchum isai kula ramli kamnao, kala Teinem loru phanitla, mapung phāmei kharkhui sā chulin te. Tui hilila ningteila ru chikat mikhui chikhui hila angku phaningmi sharlo chikhui hi hāngi. Kala ramnao ong sāru, sārat vāra leikhui mali khuiram, phanit phanaoli humiru vātang kalingvai. Maramlila sāleikhui apon hi achu chief guest pat inu serial rātang leikhui hili ringpi lei. Thothokwui tum, tingkum rikathali, ayarli mi chief guest sukha hiri ringpi rumthangnei. Maramwui kathem kasāngnaobing ayarli hithāda khuiram vātangkha, chief guest vāsākha loru phanit vātangkha vāhormi lenkhui, vāchikatmi lenkhui leikummei leilākhui atheinei. Tu chikatmikhui chikhui hi maram anglei, vātlei, tu maramwui asā khao theikhui chi chunei, alei kathāni chula aphaningnei. Kha asā khao theikhui, achungchu khao thukkhui ta, samna chungchuira chu, ta hāngi. Kathem thangmei khalei kasāng kachungkha leingatu athāva, maramnali kala ayarlili, nchonka hithāda balance sāra okthokpi khavai chikhui hila ei chungchu sakngi. Chithoi yuru ramnaobing, sāvā leikhui hili, maramwui phanit phanao Christmas runo, loru rumo, sāleikhui hili, khavāt hili kachungkha leikhuinei. Hāngmi phungkha program hi thirikha chāmei chilin dei kaji nsanmi phungkha program committee bingnali, hāngwuibingnali, da maram apon sāira hāngsei, yaohom church pastor nali, staff bing, deacon bingnali hāngmi phungkha phāmeikhui program chi semsei. Awungshung avāshung thukkhuili leiya. Theikathila imali khavāt hi, fund khavāt hi, atamwui, kala mi khavāt hi, asā khao thukkhui lei wangtho, thatheiakha asā khao thukkhui. Vāsāda asā shot thukkhuili kachungkha leipapammei. Tu kharanchān sānlen phungkha, eina rāthikna kharanchān sākha, hāngwuibingna kharanchān sākha, vātnga khokha, mapung phāmei kali semsei. Hāngwuibingna kala deacon bingna hāngpikhuido, mi marāthikna kharanchān sāpikhuido chi stage sāhaole kaka hāngka chi chia sāsei. Maramva ringpi thuikhui loru phanitnei, ringpi thuikhui Christmas nei. Hithao hili ringkapi pao kaphā hāngsang phungkha phanit hili, ningli, wuklungli phasāli manglāli ringpi rumkha phanit yonkhokhui chikhui hi, rao sokhami nsamkhui chikhui hi khantainei. Mashi kharanchān sākapi apong, sā hāngkapi chaka chi kaji, mashi theisei chi kaji ei hi hāngi. Chithoi yuru athum masu chief guest hi, Chihansung, Padangra Chihansung, first class contractor min sāmi chunei. Ramli, athei sānarlakhui sakrat angku leikhui wangtho, thakru rātang masu nranye hi, competition tao hi rāda ngikunei, thāsāli mi hi asā pikhui wangtho, maramwui timing, kakupi timing chili, shoknangpi khui jikto, pung 2, 2:30 hoi, tiru 2:30li khang unsei jikto leikhuinei, hithāda athum masu ngahānpao hi sā jikhui apongli, kachungkha leilei. Tu hira hi year ro miung ngali sānthei ngikhui, thu leilei, tu hili naozang mashi khangarumsei, kala ringkapi tu, achukum tingkumwui loru phanit hi, kupsang in sāsei. Chithoi yuru ramnaobing, ayaonaobing, khanaothotbing, thotnun chei maman ngun sāiru, atamnao chānku hāngleikhui hili, eina khanaothotbingli hāngi, khararthotbingli da maram share ngun da hāngi. Teikasang hi kaji, maram rāthikda, Tangkhul rāthikda, amtho bing sāiru, okathui teikasang chila anghomla sāpikanei. Maram rātikda maram dongdongkha, maramva sāri maram kashik sāda shikha amra jiakha asāpi khuitam sāhaira, athao global village, okathui khuiungwang kuiye khuisāhaira, athao inun dao leikhui, ithumva am leikhui, apon hi okathui apon chai kadak share leikhuine. Maram ashi asai chi mi thingshini lāngda re maram rāthi achin den thorta ku khuikhong niu. Hangmui yangnu phone sāra de. Ringpi lein ram phanit chi chu hangmi na comment mi khangi apon kachungkha hangmi tu apon nu da lei kachang kune. Tu athao, maramli okathui shongra khanghui chi tat phung chu kitai. Maram shoknaila ampi ne. Maram khalatru, maram shoknairu chu nali eili tire tu thāda shoknai ko ara chi nali asao ne, eili asao se. Achai khui chi kachi khui chi no chi kachi, phākhong man ko hori man se. Maram rāthi achi ne, khampha patang, songran teingao, talui, yur ka khranjan sārum share re jiakha, rammu karat leikane. Karat hi teinairu, atei sangpi ko hong, ot sākathili, rammu karat chi nu yoiru, ot ngakhopi ko kachungkha leikhamei. Akorli, eram chu tai khaning kane. Alungshong ot sāshi ko kachungkha theikho ema, awungabing chairman bing yur ka khranjan sākha ot sārumra jiakha wantak pi theikho, theikho chingne. Ai laru. Ram leili athar sangpi ko case maram kachungkha lei. Tangkhul karat laune. Miun mirat u. Meiphung mitar mpin lenkhui, katar mpikhui, awunga mpikhui, awunga party khana awunga party aningkhui, nsung lenkhui, ngyangwaikhui karat hi, ram kachi majority Tangkhul khuiungli lei. Hinula atei sangpikhui, hinula kachangkhat masu development, development chu tir sharmei maramli khampali patangli shongranli tirkhamei, kawat ngala akhao thu kong. Akhao thu kachi kachungkha explain sāvātpi. Akar pi kachang nei, angunu kar ka, ngkhun un, angunu kar ka rantak, rantak chuta. Tak ra nen khareo, nu khareo chikep nen ra asokpi kuda sai chuta am leikune. Ndei yang, ndai theiru, ndei mina compare sālaga, yur laga, ndei ram. Mahaoli case lei leikhui, apon ni hi kachi kazā kho phung kuda laga, maramli case lei leikhui, ndei ram, yang ram. Alei kun, miun mirat u, mitar u, wungnao mpikhui u, chithao case ang kunja lei. Nei mithao ward amli shongrang hanlen kane. Leisakli shongrang hanlen ka lop lop teisang kazangri kane. Mahaola khanzan hi, hinun sai kano, maramli chithai kane. Chithao i raire jiakha group tho, haolen tho ki raire jiakha nsunkhui mangkhui. Athei sā mi changkhom len thore jida, mi china da kathei yun thom len ringde, sung yoi jikla thei ringde, yoi ju thei li tat thore ringde. Tu hithao i ha, hithao acham maram hi ha. Hori kapi hori se, tharsang kapi apon, apongla tharsang se. Tharsang se jida okha phaning jida hanphung ju kadai. Nokha phaning jida hanphung ju kadai. Kala hinun sungmei long ju kujila apong ji phan len phung ju kada kanei. Janing ri thia. Eishu anu tak shikra. Hāngsang kra, eili tham maram alei ki misi ngang china thao tak shi thao kane. Nashili chithākane, eishili chithākane. Tuda tun dat maman, tun dat man kada thot vāshungru da misi nu, masina chithākhui, misi a group dai kane, masi a group dai kane, chikhui mong tuda feeling chi ruwa hen duri da khui, khuirang lui teisang chi. Reishurinli hi katei sārui kachang rei. Tu eiya, apoi apābing. Eiya, eishu anali ta, hāngle hānglai. Thotho kula, atheiru, Jishu a kun. Apoi apā kahāngnalo, jiku chili, sungsā kane. Atho, apoi apā kahāngnalo, jiku chili, nabi kaji nala, anabi kaji analo, jiku chili hāngiri kane. Maramma, okathuili ndeila kui, phipam songko, inu, kharingkum newspaper li pākhao kui. India kaji thao apamli, lana ayaonao, pat i phangā tukhong ne police nu. Tukhao re, mi mahi mi leisā kanao nu phungrat, phungrat sāra kane. Tu police nu tukhao ka khao re jiakha apoi apābing chinu nang khao re jiwa re jiakha apoi apābing china ami kane. Khuivang nu jiakha apoi apābing china ashitsang kane. Thot hili apoi apā nu ngang yorta kali lei sāru. Apoi apābingnali government nu ain nu anyai ko ashitsang ngi kali rai kane. Tu ndeila ko atam India li hithao kachung shokli, masun leili da shokpi, shoklei kani jikhao we, athei kane aphong kato. Tu eina hāngi ko hirika apoi apā nang kaishire jiakha aning, mikumo ne. Nanu hāngwui kudam tharan, nokha phaning jungsung khui vang to, nanu apong hāngwui kudam tharan, eiya, china yun kadat ka eiya, khonshet wan sampi ko apongli lei kane. Ka khuinu, khuinu khonshet sam kano, mirin hi sātei tei, thisum masum ka, kha khanang ka chon sam kano, ei khuishai lak nu chu chungchu kui, maramli tir kui mingwa leikhai, Tangkhulli tir kui mingwa leikhai. Tu saklak kunei mirin hi, sanaopi ko aning kunei. Ashina pheo share kui kungwa, nu mainao ni mpan share kui kungwa kunei. Tu Sakru chungchu sakngi mirin hi phayet un phayet vat khuga, mi changkhom khuga, sāpha phāpi khui apong. Aning nei. Khom khuga sāpi khui, ngai election thao di sāpi khui, chithao apong lei kho nei kho. Ramwui, songra kharing khara ei customary, angku liya, tatran, tatsā khui songra chi khui hi, thukru chungchu phungka apai apa no, apo bin tara sā khui chi, khuisai di ru tat no chi khui chi, thukru angshim mun mai chungchu sakngi. Kathao mi no chungsang khui athishuru, o, thao thao kali, mainao ni sā kali, mpan si kali, phara da mpan no ni khuisao chi. Ayin nu thingpit i phungka hithā phung chikla leinde thotnun chei khui tam chili sun khui shichin phungka phāmei kho apong di phākho se. Ei ramnaobing, ei nunao changkhui chairmanship ungphung khuili, hithao hi mainao ni achai khui, meiphungli achai khui, sangkhanu sang achan len khui, mishi mishi chu group khaiakha ramli, sung len khui, hithao hi maram ra thi achimani Tangkhul leili hinu, kara teinai, leikhui vang thu, kachungkha seisui ki theiphungka, sei ramnaobing angshi chungchu lon met sei, eili tang sei, okashoili da leilāk unei, thamo kashoili, miu kashoili leilāk unei. Chikaji phaningphungka athangku, khayoi, maikharnu, ngreyunu hāngwui thru, o khayoi ni jiko, hela o khayoi ni jiko chu, chichā khalatru phen lenkhui hong, chichā khayoi phā lenkhui chi khui chi, chi point chi eina ningli rātu phungka ei athao hāngla wit o hi, eina ningli develop rāsā khanei. Tu atamnao changkha hāngkali ei hi, na hāngsangi, hāngsangi. Ningshi leira yarong no, atam tangli chingri nami khui vang. Mashu khayāshi khangayi chairman na ningshira, minute thai nungsangru, ramwang chu hithāru rākasat mikhui vang. Athao hilila, hithāru, presentation nangku khukatsei, mashu alungli leishilākkhui pastor Ningam, mashuli, phanit hili rāngarumru leilei. Ringpinaiye, Pastor, nawui rak theikha, kha nanu thai, ramnaona leishiru, thai phāunkhui, hung kala ungtangkhui, kala mashu celebration hili lumsake, tu ringpinaiye, ningshinaiye. Athao Pastor hi, Jingso Mapao, ina yoirita, chili Pastor sāra leine, tu ningshinaiye, tu Pastor vang mashinu katongi, apāng kaphisei kha presentation hili. Eina, khayāshi kapiya mashu ramungvana, chihamni, awungvanu hili rāmika mashi leikashi pastor na samphang kho sāru chonlan kateonao angku mitni. Eina thik Tangkhul dress sāsai vang tu, rai ke lungring sāmilu nei, ningshinaire, ramnao apon nu welcome sāmi kapai ngaphimi kui chi vang lei. Apon na ringpimeikhui sukhamin sārumo. Amen. Ningshinaire, Pastor nun than thup thup chu thai, samphang kho mikhui vang, awunganali ningshinaire. Latluishiru bamboo donors bing chi, hithāru acknowledge sāni. Khari sāru Somthar Ang, kakhanelila VS Mayo, kakathumlila KY Ningtam, kapatilila R Joseph, mimanu, bamboo hi donor sāmi kanei tu yarao. No angku shit pan kaphiluishima. Ningshinaire. Tug of war haophok khavai ara judges bingli atam hi misangda lei. Athāva final rārungne. Sāchikui item, sāki kaji item chi aruiva khanaowa zimikshowui yangngai-meithui chi ithumna yarui katongana yangkhangai, khayangbingla kachot, item sākhane ringphāmeithui chi, interesting sāmeithui chi, ishi Naga katongwuili hikathā hiva indigenous game lākne. Hi mazat makasā, jati mangavāmane. Chi ningsanglāk eina sāmise, rimeithuida ithumna yangrumse, final ne hi, ningsanglāk eina sāmingarokse. Final ne, final hi arui ngalānaowui hi. Phungwon tang eina iri tang ready sāhaikha rāmimānhaolu. Laga hi akup ngasida arui naoshinaowui, mayarnao naoshinaowui class 10 azingpa shi china ready sāmihaoranu. Laga ithumna chief guest li khangarai sāda, asama ithum yaronnaowui final hi chief guest wui mangāli ngareo chitheise jihaire, mang khat, kharāli ishina kupsang sārai leisā jihaila ithumwui vangla chiyākha mai makānamna alila ngaraikhuise, laga final hi ithum katonga ringphālāk eina chief guest wui mangāli ngareo chitheise chi hi, laluishida kahāngne arui, ngalānaobing china ready sāhaikha hili rāmihaoranu. Phunghon eina Yirei. Phunghon eina Yirei. Final ne, achonthang eina ngakhun rākahaine, kachot yang suitākahai katonga regain sāhaire, panglāk eina rāngkhunmiluishitlu. Achonthangwui chili mathāmeida rāsā chitheimiluishitlu. Khangachei rules li khangachei marālākmane, achonthangwui chi horzakta sāpamre. Side choose wui vang team captain khanina rāmiranu. Toss sākhavai. Final kazangne, ningsanglāk eina sāmise. Final kazangne. Side li kachungkha leilāke. Side li step khuipai khamei, pheinai khuipai khamei, or ngakhunpai khamei chi leiye. China. Oh, toss li Yirei pāshina yuihaida, Zingtun shong pamra da ashina side choose sāhaire. Yarui saikorana pāng phemise. Yangngailākki jine hi, kakahobing chi zangmise. Kakahobing chi zangmise. Hiva khayangbingla asā ngatha jine. Ithum thāda hili nganinglala ithumla asā yuiye. Yangkhangai chi chang. Ithumwui ningla katonga hili horsanglaga yangmise. Katonga asāla ngathalaga la yangse, khikha mathāmane. Arui hi mahaophokrangkha akshimang akha shi request sākha yaruibingli. Pamshonlaga aja langpongda pamla mang karthuilākrange, mang ninglākrange chieina. Arui akashida mang karthuimiser cho yaruina. Laga pamlaga yangmiluihaose. Akashida mang karthuimiserse. Kongli zangkahaila shokpai chine sāngna pamhaida. Ishiwui games bing hina interesting kasāmang haida ithum chi maphaningkhui katheine. Achava, cho. Cho pamzangmipaihaore. Pamzangmipaihaore. Kakahobing chi kashap eina tangda khangkhunbingli asāli masāchimise, asāli masāchimise. Kakahova kahongarokse, kakaho hili ringkaphā kachungkha khalei, lumkhalao hi kakahowui tunglila kachungkha khaleine. Khayuila kakahowui tunglila kachungkha leiye. Chieina kakahobing hi mathālāk eina kahomilu. Kashap eina tangda phasāliva masāchimingarokse. Line bing chila aja final li mathālāk eina yangmise, line li sangchikhai chi mathālāk eina yangmise. Position lila kachungkha khaleine, partner kazā kachungkha leiye, partner kazā, nawui yangkhangashungpa chiwui yang eina khangareipawui yang chi ngarai kazā, or ngakhunpai khamei, ngakhunphā khamei kaji kachungkha leiye, chieina chila ready sāse, chila ngarānkhuingarokse. final na. Ngalānaowui final na. Ready? Ready? One, two. Cho, kahomise, ayarwui eina lākhon chi yangngaida leiya, mangathilāk ranga yang chi. Kahak china maningmana, phasā kahak china maningmana, kahak mang china maningmana. Teolala position side lila kachungkha khaleina, side chi, chilila kachungkha leiya. O, kahobing chi, kashap eina tangda masāzimilu, masāzimilu, asāli masāzimilu. Chi yangsangmise, ishi referee, ishi judge bing china, mathālāk eina yangsangmise, masāzingasakse, close sālāk eina kaho chi masāmise. Akhonva shokngarokse, one, two, three sāmingarokse, one, two, three sāmingarokse. Fan la sāmilu, khikha mathālākmana. Fan la sāmilu. Aruila vāt curfew ning masuida paimana. Nana pāngak sing zera da kasā chili. Chili, ashina advantage khuiya. Oh. Cho, kayākha yangngai do. Kayākha yangngai do arui chi. Sangkashi, tākashi, sangkashi, tākashi da sālaga first set hi, first set hi. Yireipa shina Phunghon yuira, arui side change sāra, side change sāra. Unnakha break khuipaiya. Team captain na hāngkhangai leikha mic lila kahāngmiranu. Chila aja final da team captain binglila chance la mise. Hāngsangkhangai leikha. Final kazangna, tara mangkhavai chance mise. Tara mangkhavai, tara mikhavai, mangkhavai. Sāpaikha harla sup sākhuilaga phungrāngarokki jina. Final na. Yangngailākda lei, singyui karkhai mazangna arui chi side wui advantage khuilaga, advantage khuilaga khikhalana Yireipa shina yuikahaina, aruiva Phunghonpa shi side change kasā hili nashi mathālāk eina position semkhuilaga yuikhavai sālākse, yuikhavai sālākse. Yuikhavai sālākse, coach bingwui tuila mathālāk eina nganākhuise. As, shepawui ngachaila shidangna mathāmeithuiya. Ningshilāka. Arui hina samphang, athao vang hini samphang kharit mi. Chā hāng samphangkhui vāna, kobi hāng samphangkhui vāna. Athao chu hini kharit lāka, ningshidare. Ajawui hi match hi final kazangna, chieina team khaniniwui captain eina coach binglila atam mise, arui hithāda break khuida leilaga team coach eina team captain binglila ishina yuira, ishina yuira khiwui vangla chila hāngpaiya, kaja shiwui opinion yang share kasā mingarokse. Team captain laga coacher bing chi. Final kazangna, final kazangna hiwui eina mangkhunluimara. Achonthang amei ning bemna kahāng chithāda. Ishiva luivāda. Chotlāklala machongaina. Khiwuivang lei je dinphāwui pangshap seiphungra. Aja final ngasaida ishila hotnā kapai hotnālāk haoga aja va. Hotkhanā kala tinphāwui pangshap kajipa shina yuini khalei ithum arui final round wui second set hi yangngarumphai sāsa. First set hi khikhalana ireipa shina tinphāwui pangshapna yuikahaina. Hotnālaga phunghonpa shina yuikhuiphai sāsa. Ireipa shiwui coach bing hi kapai maningna. Kapai maningna. Hithāda kahomi khavai, hāngsangmi khavai mang ayar ngaleilila shokhaina hi. Kaholila position li kachungkha leiya. Mathālāk eina position chi ngayeimilu, khayeimilu. Mathālāk eina tangwui katheibingna, tangwui kahoda khaleibing china mathālāk eina hāngmilu. Position chi, space chi mathāda leimilu. Nganainaida mangthukhui kapai, or tānaida naniwui yang chi mangkhangarum kachungkha leisāra. Mathālāk eina semkhuilu. Mathālāk eina semkhuisa. Ai, sāpai, sāpai. Athao cham mangkhui sāpai je. Ningshinaira, ningshinaira. Ningshinaluira. Theimina khamina, tangwui maningna. Theimina khamina. Yorkhuira i. Ready? Ready? One, two, cho. Yangmisa, kahosa. Hi final round lāka, shanaowui final round lāka, hi yangngailākmeithui kaji. I phasāng ashe, hikathā yanghaiakha. One, two, three chila mathālāk eina shānmilu. Machihopaimana, machihopaimana. Position side li kachungkha khaleina. Side li kachungkha khaleina. One, two, three lila kachungkha khaleina. One, two, three chila kachungkha khaleina. Vātkharfuiya, vātkharfuiya, aruila. Machihopaimana aruila. Cho. Tinphā kasingbingna pangmei phalunga. Tinphā kasingbingna pangmei phalunga. Ringphālāka, arui chi. Panglāk eina ngakhunroklaga, phunghonpa shili ireipa shina yuihaira. Yarui saikorana pāng panglāk eina aksi phemisa hi irei tangwui vang. Aruiva, laluishita naoshinaowui, naoshinao, yaronnao. Class 10 wui azingwui naoshinaobing. Final hi Somdal versus Awungtang. Tang khanini china ready sāhaiakha rāzangmilu. Apam hili report kasāmilu. Rāzangmamānda lei, Awungtangpa shi rāhaira, Somdalpa shila rārāda lei, ready eina ngaraiserda lei. Uniform sangserda lei. Messi wui jersey sangda khaleipa hina Awungtangna, kala Ronaldo wui sangda khaleipa shi hina khikhalana, Somdalpa shina. phasā khamathākhala zangda lei tangli, akhola kasānao mang akhri na sānghaina wui hi. Akhova kasānao mang akhri sāngna haida chuimeida theikahaina. Chu tang hi pei, mi hi pei aruiva aja final na handshake la sākhuingaroksa. Handshake la tangnaobing, ngareoki kajibingla handshake la sākhuingaroksa. Toshi Somthar pāshina yuihaida ashina Zingtunvak pamra da choose sāhaira. Position mathālāk eina semkhuingaroksa. Achālakhawui atamliva, achālakhawui atamliva hi hithā kharā lam leisāmana ramli khararnaobingna, yaronnaobingna ngalang chikatlaga, khararli samkaphang kharā makangmeithui kaji phāngaroklaga chi ngakhun ngarok china. Ngakhun shatkahaila tarākha shoka, kapang kayākha kapang aruila chikathā shokpaishina. Chikathāla shokpai, arui ngakhunda khaleibing hi. Naoshinaona jilala yangva, khararnaowui yākha kashungkahai kachungkha zangda khaleina. Substitute bingla leingarokda lei, side li pammida lei. Substitute la sāmingaroksa final na. Oh, kharā chi side kha sāmisa, naikhuipaiya. Cho, ready, ready. One, two, cho, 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 cho. Kayākha yangkhangai do, kayākha yangkhangai do, kayākha yangkhangai do hi, kayākha yangkhangai do. Vāt, aruila vātda leiya, vātkharfuiya, machihopaimana, machihopaimana, machihopaingarokmana, nana kachiho chitharan, nawui opponent pāshina advantage khuihaoki kajina, i mamalaipaimana, nana pheiya kashi kakhangli akha pāshina advantage khuihaora kaji mamalaipaimana, pangmeisa. Cho, first set, first set, final round wui first set hi. Panglāk eina ngakhun ngaroklaga, Somthar pāshili, Awungtang pāshina yuihaira. Arui side change sālaga second set hi ngakhunluishitra. Hi ngakhunlaga kalikha Somthar pāshina yuisākha, deciding set yang hi ngakhunluiki kajina. Chi maningakha Somthar pāshi mayuikha Awungtang pāshina yuihaoki kajina. Substitute sākhangai leilala sāmisa. Substitute yangthar kazang kaji hi tarākha khangatei lei jina. Difference kachungkha lei. Mi akhawui yang kathar rākazang kaji kachungkha khaleina. Difference kachungkha lei. Shinkhangai leikha shinmilu. Shinkhangai leikha shinmilu. Hithāda atam kahāng atamli team captain bingwui einala atam khuingaikha kakhuimilu, ishi tangna yuiphalungra, khiwuivang eina khala kaji kathāla kakhuimilu. Hāngngarokki kajina, hāngngarokki kajina. Ningshuida khavai, khikhala sākhavai akha pāshili malung vātlaga athumwui yang kathāda shimān ngasaksi kaji kathāla sāpai kajina hi. Cho, Awungtang pāshi kairako, Somthar pāshila ready sālu. Ajakum ang bat ina, ang nyet sāmi sine. Chalo. Cho, ishi tangwuila akha kalu se. Somthar pāshiwui eina, ishi Somthar pāshila kāmisa. Ishi Awungtang pāshiva kahāng haira, ashina metta sāmira jihaira. Metta sāmira jihaira. Kahāng sanglu. Cho, cho, kahāng sangmilu. Hi ringkaphā akhana, final round na hi. Cho, cho. Ishili ayo sāli kashapda tanglu hotnana. Cho, cho, cho. Mayuisālala kashap eina tangda hotnāra. Hotnāra, hotnā phalungki jina. Yang hi phasāmangna yang khalei maning, phasā khakmangna yang khalei maningmana. Yang khalei pashimangna yuiphalungra jila maleimana. Nathumwui khangkhun ara, nathumwui phei khanai ara, nathumwui phasā kakharei ara kachungkha khaleina. Chi mathālāk eina shichinlaga, chapchāda nathumna shichin sāpaiakha nathum chi khayui hi samphangki jina. Pailāk eina yuikahai maninglākmana, pailāk eina yuikahai maninglākmana, pailāk eina yuikahai maningmana, mathālāk eina hotnāsa, nganaina machingroksa, nganaina haida stepping khuikashi kathāla ngavai, na nganaikahaiwui thili stepping khuikashi nganaina haiakha makhuipaimana. Chila. Mathālāk eina pheinai semkhuingaroklu, mathālāk eina pheinai semkhuingaroklu, first step li, mathālāk eina pheinai semkhuingaroklaga ngakhunmilu, akhashida nganaikahai chiva saklāk jina cho. Ready? Ready? One, two, cho, cho, cho. Position china maningmana, side china maninglākmana, side china maninglākmana, ning masuitāpaimana, yuipai curve. Cho, arui chi, arui chi, aruiwui chili, thaklāk eina yuikahai hi, thaklāk eina yuikahai hi, stepping nguikahaina leira da khui athangwui first set pa chiliva, chotlāk eina yuikhangarokna arui chiva, stepping nguikahai leira. Chieina arui deciding game wui vang, deciding match wui vang, khikhala sāluifura, toss sāluifura. Hiwui alung hili hāngkhangai leiakha team captain bingli chance miluishitda leiya. Team captain bingli chance miluishitda lei. Team wui eina any contestant, khikhala nashiwui team wui eina teammate akhanala hāngpai, captain maninglala. Ha? Kahāng mipaiya, kahāng miluilu aruila. Toss sākhavai, side khuikhavai. Side wui khikhala tarākha lei, advantage tarākha leilāka. Chi ngakhun phākhamei lei jina. Cho, Awungtang pashina toss yuihaida ashina side choose sāhaira. Arui chi pangda mangakhungarokna chieina rest masāmara jihaira athum hi. Kapangva kapang pashimang phalunga, teorek jina. Yangva khararnaowui akha kahaina. Ngetda sāmishap kahaina ithumli hi. Cho, position chi mathālāk eina khuilu. Position chi mathālāk eina khuilu. Nawui pangsin, nawui pheinai, nawui phasā kakharei, khangarei, gap khalei, nawui khanganai pali distance, nganaina kahai, tāna kahai, chithā kachungkha leida khaleina. Kachungkha lei, cho, ready? One, two, cho, cho. One, two, three. Sālu, sālu. Pangmeisa, pangmeisa. Deciding game lāka hi, deciding game lāka, hili decide sāhaoki jina. Hili decide sāhaoki jina, khayui makhayui chi hili theihaoki jina. Khayui makhayui chi hili theihaoki jina. Khayui makhayui chi hili theilākhaoki jina. Nawui khaleilei chi hoshokhaoki jina aruili. Nawui khaleilei chi hoshokki jina. Hili theihaoki jina khayui chi. Zangmishe kha nganaina majingmise kahobing china. Cho, cho, sālu, pangmeida sālu, pangmeida sālu, pangmeida sālu, pangmeida sālu, pangmeida sālu, pangmeida sālu, aruila vātfuya, aruila vātfuya, aruila vātfu jina, aruila vātfu jina, aruila vātkharfuya, as kayākha yangkhangai do, kayākha yangkhangai do, kayākha yangkhangai do, kayākha yangkhangai do chi yanglu chi. Kayākha yangkhangai do chi. Kayākha yangkhangai do. Nawui phei akhashi kakhang chili. Nawui pāng akhashi kakhang chili. Nawui phei akhashi kakhang chili. Nawui pāng akhashi kakhang chili decide sāhaoki jina. Match chi. Nawui phei kakhang chili. Nawui pāng akhashi kakhang chili decide sāhaoki jina. Nawui phei. Nawui phei. Oh, kayākha. Kayākha kashivam do. Kayākha ringkaphā do. Khayui pashiwui ringkaphā. Kayui pashiwui ringkaphā sāpaiakha handshake la sākhuingaroksa final na. Final li handshake sākhuingaroksa. Team khanini chi handshake sākhuingaroklaga ringphālāk eina kupsangmisa. Massage la sāmingaroklu, ot kapai maningzangna. Mangathālākla arui chi. Minute kayākha khala mangathālākla ila chothaira hi khayang chi. Khayangbing eina tangda chotda leiakha khangkhunbing chi kayākha chotsāmara. Mamachuksangrarna. Ning mateopailākna, zat chungmeida zālu. Zat chungmeida ungzālu. Laga zingkum maphasā pangmeida sākhuilaga rāngaroklu. Laluishida aruiwui result chi hāngmishuida lei. Somthar eina Awungtang ngakhunlaga best of three sālaga Awungtang pashina yuihaira. Yarui saikorana pāng phemisa. Somthar pashina second. Somtharla ning mateopaimana. Aruiva kakathuma sāda Gaharnaobingwui. Gaharnaobingwui hi Somthar versus Yirei. Hi ready sāhaiakha hivak mai ngareirāmiru. Mai ngareirāmihaoranu. Arui chiva Messi pashina nyatta sāmilāk haira. Arui hili Somthar pashi eina Yirei pashi sāluira. Chiwui thili, Yaronnao Somthar eina Phunghon hi chief guest rākahaiwui thili awui mangāli sāchitheinaora. Cho kayākha ringkaphā do, Kayui pashiwui ringkaphā chi. Kayui pashiwui ringkaphā chi. Team akha pashila ishina ishāni shi kaja da leileira, ashiwui yang kateonao taikahai china chi chohosokhai sāni shi kaja, ishina yuisāra, ishila ashiwui thāda ngalonglaga leisāra da phaningda leira. Atam apam leiya, atam apam leiya. Aruila sāki kaji, ngakhunki kaji khani shili hāngluishitngaida lei. Atam akha shi. Competition hi sāmamānda arui hunnakha ishiwui program committee li atam mida lei. Atam hi akhau smai jingnei ka, akhau kala aringpi chu wang tho, ain khau la zai. Yaruina Tangkhul tui makashā, sorry, iramtui makashā zangsākha, zamilu ina iramtui ina, kashi kahāng lao kai ningkashi tui hi. Ritmeithuiru, ajakum hithao hi, 2023 loru phi khura mikui, Varena china kachungkha ningshimi leilei, china langmeirula, ritmeithuiru, church nali ningshimi leilei, loru phi nu, church wu program hi, sorry, loru phi program hi church li singkakhui vang bui atam tharan, church nali ringpilaru, kala sumi ni ru sumi ka, machina lumlaru sākho sakrai, chiwuivang church nali kachungkha ningshimi leilei, china langmeikharula, program hili, loru phi 2023 wu program hili, mapung phāmeishapkhui vang jito, chi hamir ka poni nu, chi chao ot nga chi, ta chamda ram ju saruk khomi serga, ainu, hi hi ja hāngna lui tili, hili saruk khomi rui aponi, cha sāmi kuirumo, laa sāsangmi kuirumo, lecture sākuirumo, judges bing rumo, kala pong te te ina hāngla dang to, saruk khomi rui aponi, thuma apon nali, issue program committee shong to, ningshinaira kho chi hāngshok leili kho, ningshinaira yuina langmeiru, ai manu, kuku sāmi thuk kala leiruk nei ta, katong hi, yarao vang kala rao vang, otram thui kunei chi phaningmi ka machinu, ngasong leila chāmeiru katong mi se yu te hāngni leilei. China langmeirula stage li chonmiru kui, stage li chonmi kui chi kui hiya, ainu hāngni nai, kui dalo chi kui mi ma hi, pati thang hi lang chikat i kada hithāda rāsem am mi la kuni mi manu, shimkhur do ot kasak i, kala chia ot nga do ot kasak i li kachungkha lei kunei, katili ramnao vang do, kala loru phi vang do chu mi manu, chikat i ka, hili, pati thang, ai mana rānchonmi leilei, tu mi mana, ainu mi, ming sāda hānglui tili mi ma poni na, kukula mi thuk kunei, tili ningshinaira jui da khura tik da hāngshotni vang do, ado hi hāngkashotnei, china langmeikharula, hili stage hi phāsākhui vang ru, awui ndanu, kala, masi adar ndanu, kasā kanu hotnami ka hili awon hi, kachungkha phānai, thang thang do, chat ang nang nu, khura mi ka phānai, changna nai rāsāmi ru hi, ningshinaira jui da hānglui leili kho, ngai, ajakum, ai mao jukan chun awa sungthuk sāhairu, points la anrumsangra, katili, khanaokum, points inrumsang ka hili competition wu part sangku sāru sāsei yu hi, manu jung chu leilei, mathanglila, thanmibing, aja thanmi leibing, naobingna li, kachungkha ningshi leilei. Mimānna athum rāshunglu, thantheilalu, vāshunglalu, than leilei. Chiwuivang kachungkha ningshidei. Chiya won ngasak ili kachungkha leiya, mimānna contact sāva atam tharanli. To imānna sakla jam ko mimānna li mu, mimānna ringpinaiya. Chiya won ngasak ili kachungkha leisā katili, ramwang kala 2023 Luru Phanit wang jilu, atam mi khushon miga, chikat miga, hithālu, sunya, kasaili, kala khangkaoli khangmiga mashina, hithāda lumsak leiwui theiga, mimānali kachungkha ningshi leilei. Chithāla, tangbing katonga ina lila kachungkha ningshidei. Mashinu program semsā thili tangnu thāda sharā khomi da, phanit hi mapung aphai jinei. Ko thumanu, apong katonga ili do sangyi reo reo do, sharā khomi share kasai lei wang do, kachungkha ningshi leilei. Chiwuivang do success hi sāhaira, chiwuivang do kachungkha ningshi phongshok leilei. Sheba sāmi kurumo, honmi kurumo, kala yali phanit chiwuivang do tamra kurumo. Thumanu kachungkha chotchānghaira, kala lanli kachungkha tinghaira. To hi, katonga hi, maramwang teisangkhui, kala maramwang phākhui, kala shokra leiva yaonaowang. Kanakhuinei ju, mashinu chi phaningmiga, kachotni chi, chi mashinu limisei, hi chi inu chi, hāngni leilei. Mathanglila, hili lumlao mirukhui, lumshilaoli tangmi leikhui, kala asā, ashinyali lātoli kachungkhali masot chikat mirukli kachungkha leira mima, aponnalila, ningshinaiya, chiwui hina langmei maram, kukulan chon thuknei, ningshinaira, chiwui da kho, ratikda, thumanu saimi katonga chi ningshinaira kho, chida hāngshok leilei. Aja Luru Phanit 2023 hi, okha phaning leida, cha kuptan rai da phaning leilei ko. Ningli chukchuk ko, phameiru, kala teimeiru, chaomeiru li sāni kui chiwui hi lei cheni ko, ta sā chiwui lungli kasak ili kachungkha leiya. Mikumo sāiru plan na kachungkha semwei, sāni uli kachungkha leiya ko. Sāhaosei chiwui hili, lanli involve sāyung sāiru, hili asā sotpi kui, kala asā sotthok kui chili kachungkha leiya. To sāpiri da, aja rāshunglu katom mi kui tharu, rāra kui ngasonglila, naimeiru katom miga mashi, budget thaolila sāpida teimeiru sangkhoga, teimeiruli, kashungmeiruli yonsei hi, hāngni. Khuivang tano jiko mashinu, yon lei hi. Thot do teikasang athishuru, tingkum tingkumli teikasang hi kakhanchaili theisakni. Chithāra chida, shokra leiva yaonao hilila, mashi do tamkhoga, mashinu sai leiva hina chomei kharu. Ning chi, ningchuk chi chomei kharu, kala phamei kharuli, khosotga, naikhamei chi khara chunei chi shisangei do mashi apon inu, kachang ya ningkhui, thāda yonna phākhanei ya phaningmisei. Ko hi, kanala kui, khui angku leiphungli da, society angku leiphungli da, kanala kui angku event sangkhanei chi phaningmiga, kasak tangru katom misei chi inu, chi hāngni, china langmeirula, ngahān leikhui, naithuilu Luru Phanitliya, kasak tangru imanu hotnāga, awo inu reo sākhui, awo inu shitin sākhui, hi ratikda, sāni kado phaningkhanei do, rārat kulila mashinu katom mi lushitsei ka, phameiru hi, sākholasei chi hāngni, Athauva, atamnu, achakuli, mashu chairman la hāngra. Atamnu kharāni ga athishuru, chichao san, chichao culture, chiwui hina, kateilu hinu, hina pheisin sāhai leikhanei. Kala hiwui vang dola mashina, Tangkhulnaona, Nagana hi thei leikhanei. Tu hi, mashina yonra jida, na eina yonra jida, maramna yonra jida, mashu, Tangkhul identity, Naga identity, shimānni rukhanei. Kadai kacho chao iwui culture na shuirat kasārat kui hi, ngai phai, hili shuikhaosei. Ko mashinu, jatik da sātharai jida, mashu culture, mashu identity shimānni rukhanei. Tu, saileiwui kachang ya ningkhuinei, da phaningmilu. Saileiwui importance sānai khanei, mashu identity chiwui hi thei leikhanei, mashi, hi kasak tangru preserve sākhui hi, sālasei chi inu, chi hāngni. Ka, ato, saileikhui lungli, angku, jai sakni nai ko angku, ainuli ri to phing to, ri lungshi hāngra kadili hi, asā thok inei, kala hi, atarnaonala ta suggest sāhaolei lei chenei lei, ato mashin talu khong ko hi, ri kuli shichin sāhao hi, rao ando shichin sāya je, kala kapa ta sham ko shichin sāya je, tu, ato mashin sailei ko, talu kho ko, kathei talu kho ko, tukan talu kho ko shichin leilei, tu sāpisei ko, hi, khanaokum, hi, rao ando, ta kapa to sālasei yu nang thanobingla hāngmi nai leilei yu. Tu hi not sāmilalo, ko khanaokumla, shichin leikhui mashinu, risa to shichin leikhui. Yanglei to, neilei to, lu ko shichin leikhui. Hithāda shichin mali, mashu kha, kasheng hi, mashinu shichin, awo ini shichin sākhui hi. Ato leileikhui awo ibing hi, athau thau riga mashinu hi. Semkho ko, hi to shichin thulasei yu hi. Ini tangbing request sālei ko, hi tang thanobing not sāmilalo. Naomeithuida, ishiwui, the Tangkhul Express pashilila, ishi program committee shong eina, ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Mai iramwui khavāt, iramwui makakashungwui vang eina, nathumwui ningkachāng nathumwui darkar sāla, masāmi khararla kachungkha leida leira, kathā sālala, nathumna, iwui shong eina ili ngasotnaona da, nathumna phaningmida, iwui shong eina kachungkha nathumna ngachonmi kahai, kala yangsangmi kahai, amanli runo, khangateiteili runo, hithāda ngasotnaowui ramna jihaida nathumna yangsangmi kahai katonga hi, thāda khikha mamirar sārala, iram katonga mathun sāda, ina ningshina haira kho chi phongshokda lei, nathumnala, ringphālāk eina thāda ningkashi tu hi samphangkhuimilu chi hāngngaiya. Chinlāngmeiru eina tho, ningkashi mi khui chili, avāshungwui avāpai khui leisā thili thumanu, minus haimilu. Thāda ningkashi mira jiakha miss out sāhai theinairu, mali ningshilei ye. Tu thāda thili thumanu, oh, hi khanchaina chi phaningmiakha, pheomilu chi hāngngailei lei. Naomeithuirala, athumli aja, rani shaon sāo lei kuli, chu committee shong to, awungshung kha avāshungli kachungkha leiya, mali theiya, mali phap tāya, thili da, mikumo sāhairu, asā khu thukui, asā khu theikui hi leiya, tu thumanu, pheomi serga, 2023, lolu hi ringphāda kupdanrai hi thumanu, hi, khomilu hi hāngngailei lei, kachinlāngmeirala, maram apon ina, 2023 zingkum hila, sukhami i samphangkhui timishu, kala, sorry, sukhami samphangkhui zingkum, kala, yaokasang hi, lingkasang hi, kapang hi, heithei haikhui zingkum sāsersa ji hāngga, dang jai ningshinaira. Ningshinaira, mashu program committee chairman nali. Ningkashi atam hi, ishinuli lakhao thāzai. Mashi chief guest na, rimamān kha mashu final tug of war ja akuprika. Ishinuli la naochang kukhao niya. Aja hithāru, hithāo ringkapi 2023 wu, Luira Phanit, phungvu sāmilu ju, imana thumanu, imawui avāpai kui, avāshung kui, awui anshung kho thei kui, kala thumao kaphaningi, ungsung sāi katilila thumanu, kasā hi khangka, kachot hi khangka, ngao kui khangka, kala thumanu, ai thumana, iya ju, imana nungringna, sāmili ka katom mikhui kui juang, ningshinai kachangri kho, jikui hi, imawui phungvu mahut to, ainu atho hāngniya. Kachangkhat ningshiya, hithāo kaphā ya atam hiya, aman saknai kunei chue, iman anchukchu kholaiya. Kala chinalāngmeiru, aja hithāo kaphā ya atam hili, awunganu, kala chairman, kala miwui hangvu otsak rumabing. Chitolāngrula, khayāshi khangayi pastor, associate pastor, khararnao, sangkatong ithumma, awui avābingnu, cooperative leinai, thumanu, imana hithāru, program hi thanat kui hi thumao vang do, aja success sākangkhao jiru, imanu hāngshot niya. Amtanlu jiakha amtan, ninglu jiakha ning, an kaphi mise jiakha than thup thup, chun chang kachat ya sāli. Sāmi kuang ningshinai thorai to athowa, ishinu, ima katong hi, nu thumma katong hina ningshinai rikhao, jiru khutam sārup an kaphi che. Ai meithuiru, kala, ningshinaiya, aja hangwui wungnaobingnu, kala, program committee nu, ishina hithārun chukchu mikui vang, ningshinai kachangkhat kho, jikuina lāngru, ishili, dao ji hina thukmeira hāngthuk thaora, ko, wuklung ringkapi ningkashi hi, phongshok ninairu, atho hi imanu hili, hithāru kakane, ningshinai thaora. Atho, Athāva mashi, mashu khayāshi khangayi masowo hi rārika, judges bingna atam miluira, competition singkat chikui chi, thumanu rāsingkat miluilo. Ningshira. Ringphāi, aja rāshungda, kala kashi mashoklākla final rāshungda thanrāmihaira, aruila ithumna atam hi, ithumwui final, hi kaharnaowui, Somdal versus Yirei hi yangngarumluishit che tug of war. Ina position rākhuimihaoranu judges bingnala. Shiwui hi final ne, chieina final ne, chieina team captain bingna ishina yuira or ishina yuira khiwuivang khala maram chila akha, tuikhur akha khanimangla kahāng sangmilu. mamatuikhangai mila tarākha zatda lei, ina yangda kha, kahāng sangmilāklu. Team captain, kahāng sangmingaroksa. Ishina yuira, khiwuivang khala, ishina hi, khiwuivang eina yuira chi hāngmingaroksa. Hello, ot kachao. Hey, ire rai sile. Don't like a chicken heart, huh? Yeah, like a lion heart. I play with discussion. Oh, tang apon in hāngi, khingnam aini yaoli, tangli phao jiakha ja, tang kadai ya. Never mind, forget. Yaruina pāng pemiksa. Cho. Ire pashiwuila, ishi ire pashila shoksa, ishi ire pashila zanghāngmisa. Coach na atam khuila shiwui. Team captain pa kānshi phāmeira, ningyāng meira. Arak da ka Somdarang rāsi ha, othei khao le kapang kakhao mi atang lei. Ko eidang le kapang khao ku mili tang leile, home evangelist tang lei ko, sākhuiya, nanu kdeo dak sangmilu. Cho, ringphālāka, lumlaolāka. Toss sākhavai, side li kachungkha lei, advantage china, side choose wui vang eina. Team captain khanini rāhaira. Cho, Somdar pashina toss yuilaga ashina side chi Zingtun vak pamra jihaira. Side mangna maningmana, nawui position, nawui phainai mathāda semkhui kathei pa chili advantage chungkha khaleina chi mamalaimihaisa. Substitute bingla leiakha side li pammingaroklu. Kakhobing china mathālāk eina ningsanglāk eina khomisa kha, kashap eina tangda, kashap eina tangda, phasāliva masāzummingaroksa. Kashap eina tangda phasāliva masāzummingaroksa chila luishitda hāngngaiya. Sāpaikha katammeida pamngaroksa, katammeida nganaina majingaroklu. Nganaina majingarok, khangakhunbingla nganaina majisa. Achālakhava, lao khāngvailaga, sāru kuirunlaga, khangakhunliva nai khaimi khaila ngavai chi. Yang raichā sālala, nai shānnaida, yang suidaida, akhapashina yaowa chi khararchanna samphanga. Chikathā mashokngasaksa. Ready ma? Ready. One, two, cho, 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 cho. One, cho, yangngaida lei, kayākha yangkhangai do hi final na. Final lāka, final lāka, ning masuida paimana, maning masuida paimana. Aruila vātkharfuiya, ning masuida paimana, aruila vātkharfuiya. Cho, cho, arui chi, arui chi. Toss kasāli khayui pashi china side wui advantage na da khuiya. Arui Yirei pashi aruila side change kasā hili nashi advantage kachungkha samphangluishitra. Arui chi panglāk eina mangakhun kha thālala Yireiwui naoshinao khani chi khisāda mazangthu. Achonthangwui naoshinao khani chi. Achāva ani zangsi chi mati chālāk eina ngakhunrokki jina da phaninga. Mi khaniwui yang, mi khaniwui yang shinkahai kaji hi big difference thei kajina. Cho, mangasamla sāhaosa jihaira. Mangasamla, mangasamla sāhaosa jihaira, kapangnaobing manga. Kha arui chi pangda mangakhunkhui phalungna. Ready? Ready? One, two, cho! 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 Ning masuida paimana, vātkharfuiya. Oh! Final round hi Somdar pashina set khani ngalonda yuida, awung Yirei tang pashili yuilaga, final hi khikhalana Somdar pashina yuihaira, Yirei tang pashina runner. Aruiva Arui final va hi, yaronnaowui hi, chief guest ithumwui masowo rāzang china awui mangāli sāchithei sāda tairi china, khangahānli zangki kaji, Somdal tang eina Phunghon tang hina ready sāhailala leisālu kha, sāpai kha, Phunghon masangla, Phunghon masangla, sāchitheisa, hi yangngaimei kaji, kala khayangla ithum milila hina ningyāng ungmeiya. Ichichāwui phasā sosālaga, nawui kapang, nawui phasā chi katonga kating chitheilaga, kaikhashiva sākharekla zangsāpaishina, chi not masākhavai, unfair means mazangkhavai, ngakhun kharek kathā chi mazangkhavai, iram chi hāngkha exam li hāngkha copy masāngarokkhavai, yang. Chi Phunghon masangroksa, na pangda sāda lei, na yang machishotmana chi, chinala yangpaimeiya, yang chishotserlaga khaleilei chishotlaga, ngareo chitheisa chi tang khanini remind sāna, i asama kazangliva Phunghon masangla zangmisa chi, yaronnaobingli chi hāngkhangaina. Aruiva atam hi hunnakha break leilaga, phungubingla atam mihaisāsa. Yarui saikorana judges bingwui vangla pāng panglāk eina kaphemisa. Arui chief guest li ngarai mamanda leilakha, atam hi kashinao Lumshilao pashili atam misāsa, chieina Lumshilao pashina nashiwui atam kakhuimiranu. Lumshilao pashina kāmamanda leilaga hithāda kachithei sāmida lei. Aja ngayā 6:30 PM, 6:30 li Kharao FC wui eina movie show leira. Ithumwui ground hili chieina rāzangmipai sāra da athumna ngahotda lei. Chieina ithum saikorana ngayā shongla 6:30 hili movie night hi yaruina kakatom sāda kala ringphālāk eina mathān thuthup eina rāzangmiluishitlu da ashangvali hithāda chitheida lei. Kala akhama Women's Day khamayon kala Shanao Longwui Cultural Day hili pheichak kasāli zangda khaleibing, nathumnala arui ishiwui event hi kuphailaga maungthuimihailakha ground hili nathumna khangaraimi sālu da nathumli saklāk eina ngahotmiluishitda lei. Latluishitda atam khamiwui vang ningshihaira. Achonthang ngalāvapa khanili hosoklaga mayarpa khanili mahosok chieina, mayarpa khani chi maringphānāthu ji ili. Chieina mayarpa khanilila aniwui kaphaning chi ungsungmilāk haosai da ila machuklaga rākahaina. Chieina ishi phungvawui mayarpa khaninala khayākshina stage li kāmikhavai kapo sāda lei. Khangahān mang, khangareo mang hila maringphāmana, khamnu mangla maringphāmana, chieina ithum thāda kuingatok hi kha thangmei sangkhavai akha khani ngahānngaiya. Chieina ishi Thansingli akha ngahānhaoga, har hi avana rar ka haruna rar? Chila hiwui question hili kasāngkha research sārākahaina ila. Iwui thesis hi submit sāhailaga ara viva mang vātda khaleina. Harvapa china ara pharāhaokida, harapa china harvali ama da hoi. Haru maleila har masokpaimana. Haruna rara kaji hi ali masungmikhavai i rāngahānlaga rākhanganingna. Nathumla machukyanglu, har hi kathāda sokta, haru eina harva kasokta. Maningmala? Mamasungthula iwui hi. Haru leilaga harva kharāna kaji hi tharmikhangaina. Kathā mamayāngaida thula. Chieina ishi hi iram tuina ngahānhaora. Chuikā khangai, chuikākha nemsang khangai, nemsang. Khida. Kachangkhat eina thāda chuikākha kāmamān sangsangki jida. Kha hipa hinala chuikā khangai, chuikākha nemsang khangai, nemsang ji. Aya iwui mangshi phalung hili hāngsanghaosa. Chuikā khangai, chuikākha nemsang khangai, nemsang jila question chi. Awon. Mamasungthura. Ithum mikumowui mirin hi thāya. Chuikā khangai, chuikākha chikhur pheili nganai mamānda nemsang khangai, nemsangla vāthi sārhaora ithum. Chieina ringda leilaga ithum khokkha sāda, akhana akhali katomngaroklaga ringvāsa chi hi hāngsanglaga lumshilaowui chi hili khangazang sāhaoga ningshilāk haira. Khararsangna laa request yāda rāda lei. Aya chonthang ithum laa mathāsek eina sāmikahaibing, Mister Kapangmi Ramror, kala Missus Ayophi Khayi, na ani hili laa request, naniwui kapam apam chieina kavao khon hi sāda leikhava, iva pa rāmilaga stage hi chikāmida lei. Masu chief guest rāhaira jira, to hili rātangriga katongna ningkatmiga welcome sākho phungsa masi. Mister Kapangmi Ramror, kavao khon hi sāda leikhava, stage li laa akhamang present sāmikhavai vang ngahotda lei. Chamru leile. Amei Wungrei yu no. Group li samda hendong nai no. Chief guest rāzakha hili. Ngachangko ara rikai nu da. Thāda ningmi chukra thik da sāsa. Wa atao hili. Ver khangshing no. Langko sok sāsangmiru mo. Mino hao kazang. Guitar singkha mili concert li da sākone. Chi phaning kang sok sāsangmiru. Mino ranmanli kala. Kutro maramna. Aino hali lumslau sangmi ko hali. Nuisak slow tu chungchu kala khao rikne. Athonna. Aina, kumei chengro. Chika atam rai ko shairo. Tar changli kathā rai khala ru phaning khao ne. To, nathumna aino khrijat koi. Ningi nai kadao chi, asāmi thoktre, chiwang, ai ningshi laitre. Thaoda da, thaoda da saorumne. Thanghan ko, atam chāra ko da, samnaose. Alungthung halam kainu, kra regular sābing dei. Nathumna, khuisao chi, haliang kuna husot, husot jikali. Mashinu ningkat mamanse, amei Phungrei yu, pao kashimi na maman ka. Amei Wungrei yu. Sāman jikwe? Ngai, kothaine, ka mashi, program chi officially khangkat chune chu kothaine. Athaowa, mashi hi, ningsar nai sā jikone. Ningkhan sar hi. Ningra thik ajili, wuklungli, ningsarla sālu. Ajo hinu khanaowui kachang kunto, hali. Aung dai rai da maso. Hatkakho an samjungkho jiku hi, hangkat ang zai. Teinem Luira Phanit 2023 wui kupkasang kachip, ithumwui valedictory program, ithumwui khayāshi kapaiya masola, ithum alungli rāngarumhaira, Ojā Chihansung Raman, first class contractor. Arui ithumna, ithumwui formal program hi khuitam mamansi, kala sāman kayao atamla khuisi, kala philan khangkatā atam dala khuisi. Ina program hi mathang mathang pātāki, kha hi rimeikapta ithum samphangkakhui tui sāda ishiwui Teinem Village wui Vice Chairman, Mister Isaias Valui, ana samphangkakhui tui hi rāhāngmiranu. Ningshilāk haira. Arui khanaowa phanit ngachin hili chief guest sāmiki kida khalei Asung Chihānsung, ana atam chālāk eina rāzangkhamiwui vang ningkashi kachungkha mida leili, khayāshi pailāk kahaiya Chihānsung Asung, kala ali ngasorāda khalei Ojā Yo, Ataongam, nathumli Tuinemwui mafut eina ningkashi phongshokda lei, khayākashi mida lei. Tuinem Luira Phanit 2023 closing chief guest sāmi khavai Chihānsung first class contractor li Tuinemna closing chief guest sāmilu da vākachiham tharan, ana mathān thup thup eina mayāmida ningshilāka, ringphālāka, ajakumla hithākam eina Phali chairman na closing chief guest sāmi, ajakumla Phaliwui eina Asungna sākhamiwui ningkashi ringkaphā phongshokda lei. Asung hi Chihānsung Raman hi, Ramanwui, Raman Woshuwui shimkhurna a hi. Chihānsung hi Phalina, asāvali Kanmila hoi, asāvali Maninglum hoi. Ava iram tuila sāthei jina, sāsher jina, iram thākahaina. Arui ana first class contractor sāhaokida, arui ana ot kachungkha sāzatda lei. Lamlang gate eina Machukthong, Shangkashungwui shongfa chila ana kasāna, kala Makuikong hiwui Phadang iniramwui, Phali iniramwui hila ana sāda lei. Chili langmeida Phali Tuinem settlement Lungchong Meiphai, chilila link road sākhavai, ana sākhavai ngarānda lei, black top eina. Langmeida iramwui local hiwui link road black topping Work Minister Govindas na mayākahai, sāpaira da mayākahai hi, office li masākapai khalei katonga chi Asungna contractor sāhaokida, sākapai semkapai chi nana office li yongkhuilaga hila nali sāmilu kaji chi ramnaona ali chihānda khaleina. Local wui link road hi sāmira, sāmira da rida Work Minister sākasā Biswajitna ngashitkahaina. Kha masāmila awui atam chi kānhaowa, chiwui vang eina aja Govindasna sāmira kaji chi, chili Asungna ningchanglāk eina hotnalaga kathakwui lungli sāmihaolapai kaji shitkasang lei. Chieina ngasoda arui Makuikong sāda khalei hi sālaga kasāngkha ngasāmhaira. Ngasāmkahai hi aja khayāshi kapaiya Asung namang machila arui Govinda a Biswajitla zanga kaji sāi. Kha arama hithāda sāhunhailaga masāluila tanghaosi cha Phali Teinem area ringkaphā vāthaora. Chiwui vang eina kathakwui lungli sākupmilāk haolu kaji hi nali hāngngaida lei. Thaklāk eina sākupmihaosi cha area la ram khani hila ringphālāk eina zathaokina kaji hi aja nawui mangāli hāngkashokna. Ningshilāk haira, chieina ngasoda ram hina ringkaphā ningkashi sāda nali present mingaida leiya, nana apam hiva karāmilu. Hili, iram awungali, khayākashina, pānglan hi mikhavai. Khareli Teinem BA. Presentation kakhane sāda Teinem Shanao Long. Presentation kakathumali Teinem Kaharlongwui eina. Presentation khamatili Teinem VTVK Self Help Group. Presentation kaphangāli Kharao United Football Club. Okay. Yaruina pāng phemisersa. Oh, ningshi. Awungali hunakha pammi fa. Chieina ishiwui chief guest ngasokharā awui ngasotnao kathumla leida lei chi. Forgive me, aming makapikhuithura. Ina kindly ngasotnao kathum china stage pa kālaga nathumlila ramwui mayuk sāda presentation ava mingaida lei. Chi chief guest li ngasokharā awui mi kathum. Wungnao yo, okay. Chieina Ojā Varengam. Then akhana Achouba. Kindly do come on the stage. Yaruina pānglai pāngphesa. Ishiwui presentation hili samsāsa. Ishi chief guest wui mangāli, ithumwui ngahān ngapao hila sāchitheilāksa jihaokida, Teinemwui yarkhokbing, yaronnao pangmeikap kaji, tang khani final, tug of war hi, Phunghontang versus Somdhartang. Phunghontang versus Somdhartang final. Hi ishiwui judges bingna kālaga hili criteria kahāngmiranu, tang khaniwui participants bingna ready sāhaiakhava, atam mazangluila, quickly ithum field hili rāmihaosa. Laga ithum arui tug of war atam hi khuikāsa. Hi kupsanghailaga, special number, Mrs. Ayophi Khayi and party, china ngarānmisālu. Ara judges bingli atam hi mida lei. Ringphālāka, haokaphokwui eina aja rāshungda ithumli kula kashi maleilākla thanrāmilaga arui rāshungda mathang mathang lumkhalao hila mataikāngai, mataikālaga arui naomeithui kaji atam, kala naomeithui kaji khangahān hiwui atam rāluihaira, yarui saikorana honchiching eina honda khalei Phunghontang versus Somdhartang mayarnaowui tug of war final hi sākhavai atam rāhaira. Ready sāhaiakha tang hina khaninina ready sāhaiakha hili rānganingmiranu kha, laga phohon khuirailaga kasā hi mamalaimingaroksa. Phohon railaga sāngaroksa, mayarnaona. phasā show sālaga sāngarokki kajina, nawui kapang, aja hina khanaona, nawui kapang, nawui khalei yang, nawui kathem katonga chi shotlaga, ningyāng unglāk eina ngakhun khuimingaroksa, ngahānngaroksa chi hāngngailei. Ready sākahai tang china hili rāngaраimi sāranu. Ready sākahai tang china khanini ready sāhaira da khuiya. Athum hi aya chonthang eina ngakhun rākahaina, final na, tarākha shingkhun kahaina, panglāk eina ngakhun ngarok kahaina, yangla chot ngarok kahaina, kathā sālala aja final hili ithumwui khayāshi kapaiya masoli sāchitheilākra da, athumwui kapang, athumwui khalei yang katonga hi, iramla hithāda, ishi tangla hiyākha panga, iramla hiyākha panga chi sāchitheilākra da ngaraida khaleina. Line up rāsāmilu, laga sāpaikha team captain bingnala athangwui thāda atam kha khuimingaroksa. Team captain, khaniniwui team captain na atam kakhuimilu, nashiwuina hiwui vang eina yuiki kajina, ishi tangna yuira, hiwui vang eina kaji hi kha kahāngmingaroksa. Khayāshi kapaiya masowo, rāzangda khaleiya yarui saikora, ili angayā mang akha shimānna, mashili songzang akhuisai. Chieina lumasanda, yuisālala mayuisālala, arui masowona phaning kapai phaningmilāklu, ngalang kapai kharāna. Ningshilāk haira. Phungwan Raishi, hi anchi cho. Yarounu da katheilākne. Mitiat o asā apok lāk rai ri ga ishing yo phungjuwa yarounu proof ne. Hili kuli ku judge nu lumhao lairu. Aini shi ningsung sāru. Speng ri judge dat ri do sāsma, khui do sāsma ju judge bing tharmilu. Nrai asut dala ishi asai re jira. Tu nrai asut mi sai ka sāse manishi danga. Ai danga, ai danga, all right ko. Phungwan Raishi, hāngi kunu, be careful, people may die. Pohon hi sāpaikha sut mi sāngarok, ngarokse. Pohon masangarokse. Atang hāngkahai thāda exam li copy kasā kathāna. Pohon sangla kasā hi. I copy masāmana, i note masāmana kajibingna pohon sutki kajina. Chi asā chi ya mathāla nawui asā chi show sāki kajina. Asā chi show sāngarokse. Na pangda mukda lei, na kayākha pangda mukda lei chi yaruina hili theiki kajina, na mangakhunmana, na ngakhunna kaji chi hili theingarokki kajina. Team captain khanina aruiva side choose wui vang eina, judge wui, referee wui ngalemli rāmiranu toss sākhavai. Oh, sāpaikha handshake la round eina sākhuingarokse. Handshake la sākhuingarokse. Toss yangngai fuse laga handshake sākhuingarokse. Iwui wuivak pamda khalei hina pastor wui tangna, kala iwui yāvak pamda khalei hina chairman wui tangna. Ani khanila arui hi zang hiliva ningai chi yangngaiya. Pastor na tangli kayākha katomda lei, ning tangwui ning kayākha zangda lei, chairman na tangwui ning kayākha zangda lei, ya kashidava theingaiya. Chieina kakaholi pastor eina chairman na kachichāwui tangwui side li nganingmilaga kahomilu kaji hila pongngaida leiya. Arui hina khanaowa lāka, khangareowui khangahanwui khanaowa lāka. Chieina Arui toss kasā chili Somdarbashina yuihaida ashina choose sāhaira. Zingtunvak Somdarbashina pamhaira. Side wui tunglila kachungkha leiya advantage chi, pheinai mathākhamei or ngakhun paikhamei, chuikhamei, nemkhamei kachungkha khaleina, ground hina level mamathāmada, chieina side wuilila kachungkha leiya. Kha hāngkhangai pānava, hakkhamei chinala maninglākmana. Akhon nemkhamei, chuikhamei chinala maninglākmana. Pangkhamei chimang chinala maningmana, technique kachungkha khaleina. Pāngsin, pāngkhān, pheikhān, nawui kui, nawui phasā khangarei kachungkha khaleina. Chieina hilila kachungkha kathemwui sarukla kachungkha leilāka kaji hāngkhangaina. Kachichāwui kathem, kachichāwui yang, kachichāwui position semkhuingaroklaga mathālāk eina ngakhunmilu. Hi ngakhunda khalei hi iram mang maningmana, ithumwui khayāshi khavai masotwui mangāli ngakhunda khaleina kaji khuimiserda mathālāk eina ngakhunmisa kaji hāngkhangaina. Sāpaikha chairman eina pastor na kachichāwui tangwui side li pammilaga kahomisa, lummei khavai arui. Cho, judges bing china ready sāhaikha. Kakahobing chila, preinaobing, tangwui preinaobing chila. Cho, ready, ready. One, two, cho, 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 cho. Pangmeida ngakhunsa, pangmeida ngakhunsa. Aruiwui chiva, aruiwui chiva. Hei, sārui chi rehearsal thāi. Rehearsal thāi. Substitute la sangpaiya, substitute khaleibing chi sangpaiya, substitution la mayāya. Cho, tangli seihāla sāmisa, tui einala katommisa, seihāwui pangshapla leilāka. Kakahobing china kha sāpaiakha, zangmisersa kha nganaina majisa, phasāliva masāzāmingaroksa, masāzāmingaroksa, phasāli masāzāmingaroksa. Yang akha substitute sāhaira, Somdarbashina mi akha substitute sākahaina, mi akhawui yang, yaronnao akhawui yang rāngarum kasang kaji hi, yang tharā kazang kaji hi, hili proof na hi, hili theiki kajina, chiwui. Ready? One, two, cho! One, two, cho, one, two, three la shānmisa. One, two, three la shānmisa. One, two, three la shānmisa. Pangmeisa, pangmeida ngakhunsa, final na, arui hina last sāhaoki kajina. Arui hina khanaowa khangahānna. Pangmeida ngakhunlu, pangmeida ngakhunlu. Nawui phei akha shi kakhang chili. Cho. As, kayākha yangngai haokha. Sārui chiva singyuinaida ringkaphā vāthaowa. Final machum mashokmana. Ajava first sāra kaorala Phunghon Tangbashinala set akha yuingasaklaga sāhaorala. Cho, ishi iramwui khanaowa khangahān hi Phunghon eina Somdar Tang ngakhunroklaga Phunghon Tangbashina yuihaira. Akhashida yaruina pāng kapimisa, Phunghon Tangwui vang. Chieina iramnao saikorali kala ramwui kathānabing, program committee binglila ishi judges bingwui mathun sāda ina ningshi mida leiya. Ithumna zatngaksai chila nathumna katong milaga ithumwui khavāt kachungkha leisālala chili pheinai sāmihailaga ithumli complain masāmila hithāda chingri Varena kupsang khangasakwui vang ningshilāk haira kaji hāngngaiya. Khanao khanāliva kateokha theithang khamei khamei khangareo, yangthei khameibingli kapangsangmilu. Kha ningshihaira, zingkum sāphungluinaosa chi hānghao ningshi. Participants bing, judges la ningshihaira. Arui stage hi, Ayophi Khayi, Ayophi Khayi and party, special number wui vang stage hi chikāmida lei. Ai, thāda ngareiung, ngarei. Mrs. Ayopi and party, ningshinaire. Arui ithum aja ngazinwui main event, ithumwui grand speech hi chief guest na rāpaimei khavai, ithum saikorana ningkala welcome sākhuisa. Aruiwui speech hi ishi respected Ojā Chihansung Raman, first class conductor, ithum khanuithot tarākhawui vangva role model akha sāda mangāli khaninglaga, ithum awui thāda sāngai zangda phaningserda khalei ojā akha sāda khaleina. Ithum katongana nganingkasa laga ojāli stage hi chikāmihaosa. Ojāna stage rākhuimiranu. Cho, ningshinara ko. Khare sāda. Yaruina pammisa. Aja zimiksho maphaninglāk sāla, hithāda rākhangarum hili, khare sāda Varivarali, sākhavā Varivarali ningshi tarākha midalei. Ina mirinli kahaolāk kahai ram, yangkālāk kahai khu, kala khupan rampanlila ina chaklāk kahai, kala yaron ngalā, kala tui eina tangda mathāna kajina ram hi, chikathā ram akha hili, i hithāda chief guest rāsā, rādalei maphaninglāk sāmana hithāda maso rāsākhami hi Varivarawui mangān eina rākasā ali khare sāda ali ningshidalei. Kala kakhaneli khayāshi kapaiya ramwunga amei kharar ngamchuipai. Kharelila thāda ot sāngarumkhaila leipapamei, mayāngailāka, kala chairman, langmeida hiwui church wui pastor, kala khararnaobing, kala yarui saikora, nathum saikorali iwui ringkaphā kala salam hi khami eina ngasoda, luira hi au ramwungana luithuimida, ringkaphā luira kala zingkum hi ngasāsersa kaji salam eina ngasoda, i nathumli hiwui salam midalei. Khare sāda ina thang shongfali kahāngnei. Iwui ngasotnao akha zingkum mati phangāwui mamangli sakzāda, a hi nervous la khazat kahai. Chieina ringkasang hila nganuk kahainei. Chieina as itao mirin ringphāmeilu da wish akha sāli, itao i aja mar kahainei. Masak kazā kasāimada. Pāngla nganuk kahainei da yang. As, masak kazā kasāimada, masak kazā masuimada nganuk kahainei je. Chithākhamei eina ila mirinli chief guest kathā hi masālākrangei. Ila masāmasuimada nervous la zat kahainei. Chieina, kathāda iramna da phaningda, hila, achonthang, chairman kala awui, VA wui members kathum rāda, iwuili rārā sāga, yaothui rārā sāga da hānga. Chili ila kathāluihaokhala sai, khi khion sāluihaokhala da, rākhalei rok rāva da, katot sisi rāsamphanga. Chieina, hithāda iramwui luirili sāmilu da hānga. Ina chieina, ai, chairman, khare, chithāda mahānglu, china kore, da ya ina. Chieina, hānglui, hānglui, ai, ning katoi thaolui da ye, i masārar da thamra jiakha ina. Ithumna masāngimana kala, masāranmana. Da hānga kha. Ana tui chi ta machuk mamānu sai ila, khuiram vāphara, khuiram vālaga hankunglila thāda machuk mamān sai jida ina hānghaowa. Chili ana athum mati rālaga mathālāk eina rāngai. Thāda ini ram ina point mamalailāk chi, chi ngayā shong machuklaga. Ini rama. Hithā hi sāmingarok kho. Da hānga, tui akha yang. Kala ini ramna masāmingarok akha. Khipāna sāmingarok rakre sai da tui chi i mamalaimana chithang wan chi. Chieina tui ya akha, akhanava. Shongfa hila, nathum nashi party na sāhaokida. Thāda chiwui vang eina khararchan sāngaiya, azakmai theingaiya, chiwui vang eina kasāna da hānga. Chieina i ning chili, chi khani chi thāda thuklai machuka. Kha iva, hikathā platform khuikapaiya, khikhala maningmana. I khalattala, i chi masāranranga da khuiya. Kathāla, chi khani point chi machuklaga, ila machuklaga, iwui cousin hi sakazā horzak ngdarui jina chi hi. Chieina as chairman hi kateo pharak taorana phālashila, ishi patpar sakazā zanghaora. Ta hili kathui kahaila manrek naruihaorana. Hiya, tharmei khaluihaora jina iva. Kha ana laksāda i khuiramli zatlaga program chi chihoraiwa. Ta thāda Varivarali ningshi atam hithāda samkaphang. Kha iwui ningyāng khungva, ina thang hāngkahai thāda, ishi vice chairman na kahāng thāda. I vice chairman chi shimkhurla, Awo Lem chi shimkhur, Ningkhalem chi shimkhur, thāda sora sāra. Ina naram tui hi, thāda, chānhan lahanlila, mathānang chi. Akhanola, thāda dia, ishiwui area lila khamathāli zanglāk chi. Chieina katamla tamlāk china kha, kasheng masheng thāla, kathāla thāda, phatang mina, tuinem tui kasā chi ana chumla. Thāda, chithāda tamkhui tamva. Ina kakahao chi, tui chila akha lāka, naram hi. Chieina thāda ina iram acting chairman sākasā, Mister Wungnao yo ye, ali kahāngnei. Aram changliva, thāda iva, shongailāka. Yaron ngalā chi sāla. Thāda lumnao theilāk chi. Laga serious sāhaosa chi, kha sātheimeilui chi. Kala khararnao chila, ithumna nganuilaga, iramli tamda leilaga. Naram hangnguk hung hi. Khayākha eina yangkhui chi. Kathā khala jiakha, kachon khangavai, pharang jiruno, haora sāruno, hiriri ngavailaga, akhola kachuichui da hai, kangtom nganuira khava, naram hangngubing chi aluila chui papamdalei kachuiva. Chithāda ungkhung samphanga. Kala ithumwui age old, thāda, athang, achālakha eina ini ram hiya. Thāda hithāda ngayurra, shongfa kasemri runo, LM wui maram runo, hithāda otsak rumhaokida, ithum khanuithotbing hila. Hithāda example akha sāda, ina khikha masātheisai chila, naramna khikha masātheisai chila, hithāda sāmingaroka kajipawui, khararchanpa chi, thotchanpa chi, vākhavai ila chiwui saruk kakhuinei, da i khui. Chiwui vang eina iwui makakashung kayākha leisālala, mamtui kathei kayākha leisālala, masāmasuimada nervous kayākha zatsāngaroklala, pheomingaroksa kaji hāngkhangainei. Ina naramli thāda otsak ngarumkahai khalei. Thāda kharelila ina mayāngailāk kahai, ithumwui hangruno, awungaruno, amei kharar ngamchuipailila, i atam akhali Delhi li ot sāsāda chili pamsai. Chieina ira hiwui Mahadev Talui surok hi grave hi pull out sākahainei, ashiwui order kahak rāda yang. Chieina chilila thāda hili sākasā iram naramnala theisā kaji chi, choice akha leisai, ala Vikrant da, Vikrant yang, ke athumla, chili kapamlaga SPG li kazang thuikahaina je. Chiwui thuili Pathan da khalei sai. Chibing chinala, kathā ushik lei chieina ai, thāda effort miakha, hanung sapre, kajina. Chieina ila, as, chi atam chili mobile la hithāda shingkhangarok atam maningmana. Chieina chairman chi, amei Ngamchuipaina, amei Khararna sāya da hānga. Chieina iram awungla zanga. Ringwui awungla zangda athumlila pao chi, Manipur Public School li achonva pammeida chiwui through eina pao phālaga cho, kapamlo da, kalāksei da, ala karara sā ani, iram awunga ani. Da aniwui driver la sāmaman, mi kachungli samphangvai. Da kachangchangda ungshung papamei. Athum kachāng sāngna pameida, preivang rānra ungnaola, ungnaola paisāla makuprangna jilāka. Kasā sā chili ruvai pamshonshonda anila yang. Kha ungshung, ungshunglākahaowa. Chiwui, thāda naramli thāda shokharāwui alung hilila. Thāda tamkhui kapai thik lei papamei. Aruirui sāda khalei amei Yangsing hila, nashiwui hānga hila. Thāda ningyāng unglāk kahaiva. Ithum, ini ramwui relationship chang hi, thāda ara LM na iram, ini ramli ungtaokida. Ini ramna extra burden hi khuiki jitai. Yaruiwui vang, area wui vang. Chikathā hi khiwuivang khala jiakha ngaleina iniwui apamli ungtaokida. Inina, ini ram hina kharom zatda, khuiung kapai, khuiunglaga, aruila thāda SDO subdivision kajimana, SDPO kaporunu, ithumwui community health center kathā kaporunu, stadium kaporunu, hi chang hiliva, naramna thānsālapai, itkha iramla zang zangda, thāda nathumna thāntheimeohaokida, thānkharai da, arui hithāda sākhui khavai hi, sāsai kajipa hi, ithumnala kapo sākhangaina. Naramwuili ina kaphā katheikhui. I ajava naramli khasoka. Thāda, khu kateiteili khayang tharanla, thāda mei khaleiva leisāra kha, naramliva party la leisāra khaleiva. Kha thāda, common good raikhava, phākhavai yaruiwui raikhava, naramva chi herai subject la. Thāda understanding the differences kaji chi. Hi naramli lei, ina theikakhuili. Khu khangateina relatively thāda compare sā tharan naramli hithā hi khangavā hi mayāngailāka. Ina understanding the differences jiakhava, thāda na eina i ngateisālapai. Kha thāla, chiwui mutual, nawui kaphaning eina iwui kaphaning hi ngateingarok sālala, nawui kaphaning chilila khayāshi, iwui kaphaning chilila khayāshingarokda, chiwui phaptā khangarumpa chi, chi leilaga ot sākhangarum chi, chi mayāngailāka hithā hiva, haifulu, zatvāfulu chi hi i pokhangaina. Ina pastor akhawui sermon li nganākhui samphang mayang. Ani preikhani hi, ashiwui toilet chi chungda sāakha, ala matheilākthu thākha i kharamangna samthat leimo kajipa chi appreciate sāthei phok kahaila. Ithum kathānava, ai, thāda pet gari haingaihaola nan samthat sānki jinda kajipa vaora. Kha pastor pa chila ala ning ngachang kalāk eina thāda sā jina. Kha marakhaliva, chiwui analogy pa hiva, chiwui khararchan pana kahāngnava, ina hāngchithei hainava. Chāmsāda ithum ram hi malung khathuihao. Brush hi herao jinda, pai hina da. Chila sāpai, khamongla nai kahai kaila shokpai, sāshikmeiva. Kha thāda ichichāwui appreciate sākatheiwui apam chi ungtāthui kahai tharan. Chipa china ina ramlila, iramli sāranu, naramli sāranu. Awunga eina chairman binglila, iva rip ripda kazat chi yangngailāka. Iramlila chithāmilu, naramlila chithāmiranu. Chithā sāda area wui phākhavai, arui hiwui aphungna kathāda shokra, Torana kathāda rāngra, ishiwui LM li lamlangna kathāda sāngra kajipa chila, ini ram hina extra burden khuilaga chithāwui lam ngachukmilu kaji hi pokhangaina. Kala ningshi kathei chi, ina atang hāngkahaina. Aramwui ningshi kathei hi i khani thumshimang maningmana, tarākha shi theikhui kahaina. Aruiwui, hiwui shongfawui maram ranu, hikathā leila, chāmsāda, achakumwui term chili, atang Honorable Minister Biswajit wui, da kahāng chili, clarification akha sāuka jipa chili. Contract hi zangngai jipa chi, mazangmanei jipa chi. Jipa chi term yaoka jiwui khararchan arama, thāda front naoka. Kha arui awui term makup chaorangrakha, ishiwui area hili thāda theipailāk kahai, remarkable sālāk kahai project thāda mati shikhami ishi area hi mahailāk eina yang. Akhanava hiwui Talui Junction to Lamlang Teramkhong kathāva chi 15 crores. Chieina akhanava Talui Junction to Somdal. Chieina akhanava Zalengpung to china 15 crores chila yang thāda. Chieina Zalengpung to Sanakeithel china about 20 crores. Kala Talui Junction to Tuinem 13 crores hi mati hi mi china crore 10 langser in hi central scheme sā. Chieina iwui kaphaningli thāda naramwui shongfa hi sangkhami hi naramva chilila ningshi kathei hi pāchā tālaga ningshi tāmi kahai. Ina iramli hāngkha china, hoi, iram kathā kahai kare. Aramla tāko iramla shongfa chili mazatki ningshi tāmiulo da yang. Ai, ithumla tāura da leirak lei da tāpa pamei kathāva. Kha hili sangkhami hi iwui kaphaningliva apreivawui ramchan ram chinika or awovawui haokaphok ram chinika chikathāwui leikashi khayākashiwui saruk zangda hi ishiwui original khana, ishi preivawui kajiwui saruk zangda sangmit leira da khuiya iva. Khiwuivang khala jiakha athang Vice Chairman na kapan thāda hiwui internal road wui hila kayanglu da department la zanglaga sālaga kai hire. Kilometer 3 onda yang ithumla kai, AESO la kalaga aniva masāra kara da kai dei. Chipa chi yang. Kha chipa chi emergent Ukhrul Division wuili serial number 1 li kazangnei. Kha kala shilāk eina kharā khangachei kharā hire government policy wui khangacheiwui alungli katat thuikahainei chipa chi. Chieina hiwui shongfawui khung chilila naramva pāchāda ningkashi tāmi. Achon tangla ina machut kakhui. Haophok khaleola nashi mantri katharpa chili ningkashi tāmiri kahainei. MLA ri runo, mantri runo nashi pat pat vā chila. Chi mayāngailāka ya. Iramna khanaomeina chithei. Kathā kathā iram. Da achon tang hiwui LM wui settlement da arui kapan chila. Chila thāda khikha runo, model school runo, thāda MLA ri sāruno, ojā preso ri sāruno, pāmi sālāka chila. Hi chang ya, hithāda ningshi acknowledge sākathei chi, hi ithumla tamkhuisersa kaji chi, khuri runo, individual li runo chi hāngkhangainei. Kala aruiwui, hiwui shongfawui maram hi. Hipa hi makhang samkahainei kala athang minister zanghai chipa clarification chi kathā khala jiakha hithāda rākashoknei. Iram, naramwui shongfa hi ningkathar eina hāngkha, mazang, ithum mazangngaisāmanei, kazangva. Kha ishāmei hi mangang hoi, naram matheilera, naram ri mashitngailākava. Khangsola solāka, Longphangwui president sāsāda. Ana hānga, hithāli zanglu, kajinei. Zanglu. Chieina hithā tonglam tongla shongfa hi chi shimeithuiya, kateola hi teomeithuiya nei kajineiva. Chieina ichichā ramwui shongfali mazangakha, ichichā ramwui vang katong maphāki kajinei, da hānga. Chieina ila machuklaga ina athang nathumli clarify sāpa chi chinei. Arui an mantri mazangnei chi chang, kha ina anivari hānga, hithāda zangngaisai chieina, chipa chili anla, ram hili, haophok ram sāhaokida, ila thāda sāngasakngai ko hi hi kajinei. Tui chang, chieina, o da thākha, da hithāda zatvālaga mahailāk eina vāsamphang thuikahainei, ko tender chang. Hina wan naramna, kashungmei phunghaowa chi. Ringzangla theiri kahai. Chieina, hiwui khararchan hiva hāngngai chi, thāda naramla, ina kashor maningakha iwui wuklung kathar eina kahānglāka. Achon tang cham Zalengpung Sanakeitheiwui hili, Kuki khu shinina rākhamhaoda ot chi. Chieina, executive engineer bingna kasai da kai ithum department wui eina yang. Chieina ka chieina compensation ngalei thingda vāthuikahainei. Chieina one person hithāda pammiakha da, athumwui crore tharāda chi sāwui ot hithāda rāthinghaina. Vākatāna Tangkhul ramli akta, ithumwui sinathari vātāhaina. Chieina ithum chithāda ngazekman leiakha ina naram quote sāi. Mai ithum Vareshinao sāra. Kala hili athumna rani kathar eina compensation na mazangmana da hānghaira. Kha thāda ningshi kathei hila, acknowledge sākathei hila thāda Vareshili na khanei da khuiya. Ina Tuinemli ot sāya. Ithum ot sāya. Ina Tuinemna lui ot kasā chi athumna chili chithāda kapo hailāklaga, ithumwui khavāt, ithumwui hili ot kasā chili ithumna ngalei mapulila thang khani tam samphangmana. Thingrongwui vang einala, ngalungwui vang einala, khipākha masamphangmana, khiwui vang khala jiakha, ashi village authority na, mi mati phangā thāda thang chida rālaga, nathum mangazeklu, ithumna ngazek sāla da, sāmi sir, chāra rāphummi, driver bingnala, moreibingnala hānga. As, thāda otla, chāmang vaila, theila, hanla khuitāmi, khayek vaisai da hānga le. Thāda athum ramma chithāda katomlaga, ithumwui khavāt pa chi yang, ngalei chila ithumna solve sāmikida yangda, Tuinemma chithā sālāka, ningkashila athumva, hansai katong khuitāmilaga, ningkashila pat pat tāmida, athum ram eina kha tamkhuisei, ithum hithāda masāngaroksei da hānga ina ka, Kongja wungmi jire. Chieina ai, ithumla tāra. Da vākondeo last riva, kachangchangda nathum ramwui thāda example chi, nathum ramli khamina inava. Kala songailāka, kala chithāda sāakhava, khipāna ot masāngai zangra. Dozer la nashina thāda Poclain la nashina kaklo, hili kaklo, nashina thāda sāthuihaina, chieina nang sanzāda. Ai, contract la ramda sāthuihaira ara. Ashina thāda manathui sāraira, ashin sāthui sāraira da. Kaishi thāda moreiva china, ai, khangde. Thangkha sākana haimi. Kanano haiora jiakha. Athum khangani. Yāmannana khangvasu kamai khangkadarako jide. Thāda ot chi katongna pongrāmida. Ina chi athumli hāngakha athumla kachangchangda tamthuihaowa. Naramwui thāda ningkashi tammilaga athumla chamna khuilaga ringphālāk eina ot haophok thuihaira. Da, chithāda sākhuida ithumnala, hiwui ningrin hili, naramwui shongfa hili, ithum tongkhuira, leisākhuira kaji mazanglākmana. Ina kahāng, ithumwui mari chi naramli leikashi, iram kathāna da yang. Thāda phatang mi, khami machimilu, maram serangkho, ya. Ya, chieina rira, maram da thāsanghaosi kaji china, contractor. Chieina, thāda ashili or wuklungli chithāda zangkahai mi sāra. Nathumla chi phaptāmilu kaji hi i pongai. Kala hun khangasamkahai hi mai, nathumwui ningli, thāda tarākhala phaningsāra kha ithumwui clarification kateokha athang kahāng thāda, hili shongfa sāngasang or khikha sāngasang technical problem kateokha leikahaina. Ithumnava hi ungshungmilākhaosa kajina. Chiakha kharewui chi, hiwui atungchang hendangda katong chi masārasāla, atungchang chi ungshunghaosa da chiwuilila, ina naram chairman li mayākhangai. Lairik hithāda darkar sāsai na taxi li kha yotāmilu sai kajina. Kapilaga, kakhane pa chi. Ngathor thui chi apa, hanga khani zangkha tāshungluira sā jina. Lairik mang chi yotāmilu jiakha ala tāyongsang. Da ungshunghaora da shitsangai. Varena, Varena mayāmida, phākhamei atamla rālaga hiwui naramwui hila. Thāda chithā rāshoklapai da, aruiwui Kailash kaham hila ungshunglapai da iya shitsangai. Ithumwui effort mida khalei, kala naramna effort mida khalei, saikora hi yanglaga, iva chi hāngngai. Kala kachungkha hāngvāngai sālala atamnala maleithukida. Aja zimiksho hili ina tanja khuilaga, ini ramwui, samsāda mashit khangarok hi, kala ithumwui thot thotli rākahai hi, ithum thot thotli rāpa sāvāsai kaji hi hāngkhangaina. Langmeida naramwui kaphā chang chi ina hāngngaira jiva jiva, ai sāngkharek lam nimna, kha naramna chithāda sāchitheikahai chi ithumla tamkhuika kala nathumla chili mathākhamei sāshoklu. Shongfala chithākha khisāda khamathā rāshoklākrasa, ithumla ningrin khamathā eina zatdalei. Kala dang ishāmei eina arui mantriwui aniva naramwui, khikrawui, athumnala chiwui phaninglaga, chiwui wuklung, iwui ramna, iwui ashina da kazat thāda, kazat thāda, khikra kasā thāda, ithumla hi ngashun ngaroklaga hithāda mathālāk eina semsai kaji hi hāngngaina. I tui khangateila chungda mamtuila kahuira huihaira, chieina ina chi hānglaga phonda kupsanghaoka, ningshinaiko maram. Thāda mi ya samnai run li rui re ya. Cho, ithum ishi na thāda, nathumna ithumli ngachon kahai sāranu kha, ina achonna Moreh pa chili rāhāng jinei. Katong khuitami sālu, khuitami hithā, khuitami. Chāma makhuitami mdala jinei na. Ai, atu di pi de jinei. Tuiya mi legal sai. Cho, chieina ishi Shongfa group na, ishi village authority Teinemli, kateokha present mingainei, nathumna ngachon kahai saikora chi ithumla runkā mamānda khaleinei. Hithāda kum khani ithumla runkāva khi jida da phaningai. Kakhaneli Kahalong Tuinem. Kahalong Tuinemlila, oh. Kakathumli Shanaolong Teinem na kha kakhuimikhala, kakathumli ishiwui khamateli jinei. Khamateli na Self Help Group Federation Teinemlila pāngranli khasāngai. Khamate hi Self Help Group Federation Teinem. Cho, Luira ringphāmeisersei kala achālakva hili kumdhar jidei. Kumdhar thāda mayonni jei. Kumdhar ringpimeisei, ringpimeilu. Ishi chief guest na grand speech mathālāk eina mihaira. Teinemnaoli, avāna Teinem shokmeikharluida. Maramnao ungku serung kho, jikudo. Kha khongngainao lāk kho. Da concern leimeikhar eina, ithumwui economic term eina, under poverty li hāngkhava ithumwui needs hi food, shelter and clothing. Chi, kha then, teonao chuimeikhava ithumwui shongfa, tara kala light chi. Then, shongfa hi iramli darkar sāi chi, avāna machukmeimeikharda ithumli, asi concern leiphalung kho chi. Leida khalei chi, ningshinai ithum near future li, ithum samphanglākra ithum kakahao chi, chiwui. Khudam sāda ningshinaira da apāng sāda pānglaina ngaphesei arui. Hili ngasoda, laolāk eina, ana ishi VA li, lupā lakh 1 horsangmida lei jida lei. Hili ngasolaga ponda ningkashi phongshok leihaoke. Ajawui 2023 Teinem Luira hi khangazangwui program ngasāhaira. Aja zimikshowui ngahotmi tang, Lirei tangli ningshihaira. Aja zimikshowui seba phunghon tang ningshihaira. Owon khuirāmi awung tang, nashila ningshihaira. Kala tuntun sansan, day 1 eina haophoklaga aja 2, 3, 4 da, guide sāmida khalei, volunteer sāmida khalei, tangkhamang kashi kasā maphākhuila ngahotmida khalei, ithumwui leikashi mathotmi yarnao, nashila ningshi changkhat haira kho kaji hi hāngluishitda lei. Ithumna result kashok atam khuikāsei kala chiwui thili sāman khayao atam chikāsei, sāman khayao hila ishiwui chief guest li chihānluishitngaida lei. Chieina ishiwui result hi iwui co-host na rāpātāmiranu. Then I request ishiwui chief guest li stage li hokālaga sāman chi yaolui khavai sāsei. Haokaphokliva kakupna leishimeiya je. Aya cham haokaphok thālaga aja kakup atam rāluihaira. Zimiksho mati thang ngalāngkahai zimiksho hili tangnao kachivana ningsanglāk eina tamkhuilaga yarui mangāli participate rāsākahai hi ningyāng unglāk haira kaji hi phungvu shongwui einala hāngmingaida lei. Khangahān katongali khayui china khamataiya maningmana kha, nana kayākha ningsangda, kayākha pangchol sāda, perform sāda leikhala chiva china khamachaiyanei. Chieina zingkummala mathāmeida tang kachivana mathāmeida tamkhuilaga mathāmeida rāhotnāmisei kaji hila kapo sāda lei. Aja ngashun result ina hithāda hāngmida lei, 7 March 2023. Ngahān kahai items bing, firstly, ayāwui chieina hāngmihaoge, ayāwui high jump chi. Firstly, Somising WS Somthartang. Secondly, Maronso Ramror Phunghontang. Thirdly, Ungyek Shongzan Yireitang. Thingthei katongli, firstly, Soreishim Vashi Yireitang. Second, Chinaoshim Ramror Yireitang. Third, Ngachei Ramror Yireitang. Khangatuk, first, Ngathingshang Valui Somthartang. Second, WS Samphanglui Yireitang. Third, Mathanchui Khayi Phunghontang. Relay race, first, Awungtang. Second, Phunghontang. Khamati item sāda bamboo climbing. Bamboo climbing li first hi Awungtang. Second, Yireitang. Third, Phunghontang. Athang tug of war shakzanglāk eina hili ithum yarui mangāli ngakhunmi kahai tug of war ngalānaowuili first hi Yireitang. Second, Phunghontang. Tug of war mayarnao class 10 azing, first hi Awungtang. Second, Somthartang. Number 7, tug of war hi yaronnao, first hi Phunghontang. Second, Somthartang. Tug of war gaharnao, first hi Somthartang, second hi Yireitang. Hi aja sākahaiwui khangahān items hina. Overall. Ishi respected Ojā ajawui chief guest, Ojā Chihānsung Raman, stage li kāmi khavai request sāga, laga ishiwui prizes bing hi nawui eina rāngarānkhuimiranu, ishiwui champion bingna. Shimthui Luithui Laowui eina haophok haosei. First position hi Somthartang. Mathang mathang kāmiranu, second hi Awungtang. Third hi Phunghontang. Laga fourth na Yireitang. Okay, Pheichakwuila mithaosei. Pheichak, first hi Phunghontang. Second na Awungtang. Third na Yireitang. Fourth hi Somthartang. Atam mashaingsaksa, mathang mathang kāmimanlu. Okay, next event, tug of war ngalānao. First hi Yireitang. Laga tug of war hili kashiteiya kasā haoga. First and second, first eina second mang hi ithumna khangkhunna. Third prize hi malei jina, third hi ithum hi khangahān makhuika jina. Chiva, arui third prize hi horzakda ani khaniwui amount hi ngaraichāda khaninili third mikahaina. Chi masingkāmila. First Yireitang pāshina kākhuimilu, tug of war chi. Second, Phunghontang. Third khaninala ready sāmimanlu, Somthartang eina Awungtangnala. Ireitang. Next, mayarnao class 10 azing. First position hi Awungtang. Ngalānao Awungtang pa shiwui ngalānao makakhuiranga. Okay. Okay. Mayarnao class 10 azing first Awungtang. Second, Somthartang. Second, Somthartang. Somthartangna la kakhuimilu. Third, Phunghontang. Phunghontang. Next, Yireitang. Gaharnao, tug of war, Gaharnao. Tug of war, Gaharnao. First position, Somthartang. Second, Yireitang. Third, Phunghontang and Awungtang. Hello? Okay. Next, tug of war hi Yaronnaowui. First position hi Phunghontang. Second, Somthartang. Third, Awungtang eina Yireitang. Awungtang and Yireitang. Okay, next. Them athang auction sākhuikahai chi. First hi Yarpai, WS Yarpai Awungtang. Second, VL Thuimi Phunghontang. Third, LH Ameising Somthartang. Leiyamluk. Okay, Leiyamluk pa chi first hi VA Pansing Awungtang. Second hi khani leidalei, YS Mayarngam Somthartang eina VS Thanbei Phunghontang. Okay, ara naomeithui kaji, yaruina nganāngailāk, honchingching eina honda khalei, last moment pa hi, Khim Raoda. Okay, overall champion. Khipāshi tangna khuimarao, any guess? Okay, let's start from third runner up. Third runner up wui eina haophok haosei. Third runner up hi Yireitang. Yireitang ashina score kasā hi 60. What is, oh. 24 score kasāna laga ashina participate makasā zang chieina 15 minus sāhaida ashina score kasā hi, ashiwui total hi 49. Chieina ashina third runner up sākahaina. Yarui saikorana pāng panglāk eina kaphemisa. Okay. Second runner up, second runner up hi Phunghontang. Ashina score kasāna 70 marks. First runner up, first runner up hi Somthartang. Ashina score kasāna 83 marks. Laga overall team champion 2023 Theinem Luira Phanitwui team champion hi Awungtang. Ashina score kasāna 113. Ashina kaman leilakha, note, khikhalili Luira Phanitwui program li note li sangmi kahai athishurda, discipline leimeithui kaji tangli 5 plus hi add sāmira da hāngkahai athishurda, 5 points hi ishi phungvabingna yanglaga thāda khaung or hili rākazangli mahon mapao sālaga khokkha sāda rākazang hi phungva shongwui eina Awungtangli 5 points hi add sāmida ashina score kasāna 118 points. Result chi hili khangachang sāhaira. Kachungana akhashida panglāk eina katang kachungwui vang panglāk eina kaphemiluishitsa. Ishiwui program hi mathang mathang zattākhavai sāsa. Ara khangachang vāpa mai ngaraivākhavai saikorana nganingkāsa laga philan khangatā atam hi ngasāsa. Ishiwui masona hina da direct philan apamli vāranu laga dignitaries bingnala khangasomilāklu. Chi philan khangdailaga philan chi tiphuilaga ishi chairman wui pāngli mingsang sanghaida lei kala phonda kakupwui seihā hi ishi ramwui village chairman Ojā Yangsing Ralengna hivak apam rālaga seihā sālaga kupsangkhavai da sāsa ithum. Ili pharāsangkahai ngaleili, khisā maleishisa chipaira. Nganaomihaira Awo ili, kashi kasā khangarāmihaira. Aruila ithumli mahorhaila, harkapum thāda pummichingra. Yaruina nganingfase, seihā masāranglaga eina tangda. Kupsang khavai seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava, rai khamataiya Avā Varivara, nali ningshilāk haira. Ithumwui mirinli samphang ngasakda khalei zingkum 2023 Teinem Leira Phanit haokaphok eina thuilaga kakup rāshungchaodawui ngarānngi nana thānmi yangmida, kala akshaya kaphaning shok ngasakla, sāki chiva saikora Varivara kapong khayang eina kupsang khangasakwui vang, narao ithumbingna khanaowa sāda nali kui mashun zangda, nali ningkashi mida lei, khakhuimida, ithum saikorali somilu. Chieina ngasoda, arui ngazin hili Teinem Leira Phanitwui khangkā kahai philan hi ithumwui leishi khamataiya Chihānshung Raman, Phalee village wui eina ram hiwui kathāna kala ram hiwui khanuithot kapinga akha sāda, nawui mangāli khangkā kahai philan hi nawui mangāli khangmida ningshishi haira. Varivara hithāda ithum otsak khangarumwui, leikashiwui magun hi khanao eina tangda leimida, nana ningyāng khaunga kala nana ringngasak khangaiya mirin chili, ram khani hila ringda, ram ngalei hi kala area ngalei hi kala nana mikahai wungram hi haksang reisang khavai shongzali khokkha yangkha sāda, karngarum chingshap khavai, nawui sokhami chi tāshungmilāklu da chiwui vang seihā sāda lei. Chieina ngasoda 2023 Teinem Leira Phanit zingkum hili, Varivara ithum mirarla ngateisera, kapharāla ngateiya, kankathuila ngateisera, Varivara zingkum hili ithum ramnaona da ringphālāk eina Varivara lumshilaoranu. Kala nali khokharumranu, apong aning anangva khuikāda Varivara ringphālāk eina kupsang ngasak haira. Varivara ithumwui mirinva nana semkahai okathui hili thot akhawui vang mang rāokathuina. Katang makhavai nana okathuiwui tamret semkahai chi ithum matheirarsai chila, Varivara nana mikahai mirin hi zingkum hili ithum hithāda okthuirumda ringphālāk eina kupsang khangasak, ramnao akha sāda hithāda ringrumda phanit mayonrum khangasakwui ringkaphā chi, ithumwui ningpam wuklungli leikashi chi heirormida, Varivara ramnao akha sāda nawui mangāli ningkhamayung leikashi kazingramwui ningchuk ningphaning chi shaksāmida, Varivara okathui vāngasakmiluishitlu. Varivara ringphālāk haira kho, sāki chivāki saikora Varivara kupsang haira, ningshishi haira. Ara narao ithumbing apam hiwui eina ngathānuka, ram hili pamhaokida khalei ram richumnao saikorala nawui sokhami samphangda, zingkum hiwui ot mangā ot ngarut saikora Varivara nana thānkhami lung chili ning nganangkhung eina pheikar karvāhaora. Chieina ngasoda aja zimiksho Phaleewui eina rāzangda khalei, rākupsangmida khalei Ojā Chihānshung Raman kala awui ngasotnaobingla apam hiwui eina zatura. Nawui sokhami chi athumwui tungli tāshungmida, ot mangā ot ngarut ngateiteida zingkum hili pheikar karkida khalei saikora Varivara nana ngasomichaoda athei khamathei samphangda Varivarana mingtek khamathei chi phongshokvairanu da, saikorana kui mashun zangda leilaga morei kaphunga narao ina anaomayara Proho Jishu Khrista ming singda seihā sāda kapona, naming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Cho, ningshishi haira kho ramnaobing.